ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯁꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯦ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯍꯣꯏꯔꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯈꯔꯅ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ, "ꯁꯤꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯃꯀꯥꯁꯤ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯏꯟꯁꯥꯡꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯔꯣꯜꯂꯒ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯆꯥꯗꯕꯕꯨ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯦ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗ." ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝ ꯃꯀꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯦꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯁꯤꯅꯕꯨꯗꯤ ꯆꯔꯥꯕꯨꯗꯤ ꯐꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯍꯦꯛꯄꯗ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯇꯪ ꯍꯦꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯦꯛꯂꯒꯦ, ꯆꯪ ꯇꯥꯅꯕ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝ ꯃꯀꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯦꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯁꯠ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯐꯠ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯥ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯍꯩ, ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ? ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ꯫ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯗꯅ꯫ ꯍꯩ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯪ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯗꯥꯏ? ꯌꯦꯟꯗꯦꯝꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯠꯄꯤꯔꯛꯎ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯪꯄꯥ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯆꯦ? ꯌꯦꯟꯗꯦꯝ ꯃꯀꯥ ꯑꯃ ꯑꯅꯤꯈꯛꯇ ꯍꯦꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯕꯒꯦ?" "ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ? ꯌꯦꯟꯗꯦꯝꯗꯣ ꯊꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯎ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤꯁꯨ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝꯗꯨ ꯃꯨꯜꯍꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯌꯥꯜꯂꯤ꯫ "ꯑꯦ, ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯂꯕ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯖꯕ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯣꯠꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ? ꯁꯦ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯖꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤꯅꯦ ꯈꯣꯡꯕꯥꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯨꯟꯆꯦꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯒꯦ." "ꯏꯁ, ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯊꯥꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯕꯨ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ꯫ ꯍꯣ, ꯃꯕꯨꯛ ꯁꯦꯞꯄ ꯃꯤꯗꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯩꯆꯤꯟꯒꯟꯕꯤ, ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯣꯠꯇꯅ ꯄꯣꯠꯅꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯣꯠꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯖꯒꯅꯤ? ꯁꯤꯀꯤ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯖꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝꯗꯣ ꯊꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯎ." "ꯍꯣ, ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯒꯦꯔ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯉꯣꯏꯔ, ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ." "ꯏꯁ, ꯀꯌꯥꯗ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯨꯁꯨ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯑꯆꯨꯝꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯕ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯅꯪ ꯅꯁꯝꯗꯨ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯌꯦꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏꯀꯣ ꯅꯪ." "ꯑꯦ, ꯏꯆꯦꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯠꯅꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯔꯣ? ꯏꯆꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅꯤ, ꯑꯔꯨꯕꯤ꯫ ꯂꯨꯁꯨ ꯂꯨꯗꯕ ꯑꯔꯨꯕꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯤꯡꯕꯨ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯍꯣ, ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯛꯄ꯭ꯔꯅꯦ? ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ, ꯀꯩ ꯀꯥꯟꯗꯕ? ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝꯗꯣ ꯊꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯖꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛꯅꯦ ꯈꯣꯡꯕꯥꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯑꯔꯨꯕꯤꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯃꯨꯜꯍꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯌꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩ ꯃꯍꯜꯗꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯥꯎꯅꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯧ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯁꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯍꯩ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕꯗꯣ? ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯛꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯎꯅꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ? ꯍꯩ, ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯅꯧꯀꯣ." ꯆꯥꯏꯕꯤꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯁꯠ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯁꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝ ꯑꯁꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ
ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯨꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯠꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯖꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯔꯩ ꯂꯩꯗ ꯇꯥꯊꯣꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯌꯦꯟꯗꯦꯝꯁꯦ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯔꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯄꯅꯤ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯔꯕꯒꯦ 이씨, 마콜 마와 카이시 맹신하다나. 하이, 옌뎀도 핵게 하이나 능 아잉원다 한 하이람브라. 아이 오드링아이다 로나 도미니 핵두나 레이람바 나트로. 호와 칼로이 하우드리. 핵라디 핵레. 마시다 이치에나 와 마카 아송 얌나 상타바 빰리바 시부 카리노. 와 마카 상타나바 타박디 낭나 도바 나트로. 낭원다 아이나 카리구마 파삭 아무타 피자가다바 나테. 하이, 옌뎀도 투나 피로. Lay mahal na mamaw atombida yengduna hay. Hay, nang bu hek ke hay na hay rasu. Na che da hay ke hek pa yadro. Hoy ma, iche gi mapuk asidi pukta ama tawbani. Ay na phasana hay ke hek ke hay bada iche na kay donung da yara kadaba natte. Adu khangdana ay na lon na tumina oy ni heklabani. Masidi iche gi mataw na tawhan bani. Kaya da machila si thiri bani yengmuni. Hoy be ma. Siraga may thabada na chillado, may na chakpangam laroy niya. Masida Arubina nokto na. Chakpo chaktrabadi pari kay no, ahing kuding dalakto na, iti edi hekta tamnaraga loyre. Adoge bomo waru bahong na deda. Masi, kaya doon yung nguni. Ima, magi machila siya mukta yung nguni. Ay na, ay, kuy doon yung sawali. Machila siya tugay ni kong siya. Ichi na igi chinbala si tugay na buhon na naglaga. Ay na sida jagoy kota na laikidro. Ay siya, parikay diyam na pabani. Palagtrabadi, kay amom dagi suhe na sati bani kango. Kay amom ni kasom siya. Imaw, yam na kizay ko. Ay diyam na kiribo. Kamay taw niya, yam gizay ko. Ichi gito, mi usita mo kawe. Hay huran bi, na chini hay bagi, taksi kasidi, nang nong buta ingon da utpra. Lay mahal na, mamaw ani na lang na bado. Taba haiba ngamdraduna. Yare kaidawrage na khoy ani bo. Khara ngang na saknarabadi yare. Tumina lainaro. Asum na lawnaba se. Imadi lekai mamanga sida onthok na ikai jakri. Maw tombiya. Nangsu nangi kada changlo. Manem na asum na hairabada arubi. Makhuta yendem do adumak paiduna mamai leiduna makhong thangge tawi. Masida chaibi na amok. Hai, nang changkhiba yaroi. Yendem do ingonda pidongko. Madu nang nakhakchaba yaroye. Hoi hekladi hekle, pusilladi pusille. Yaroi hairaba maktada. Masida lay mahal na amuk hay. Imaw ahal. Ngasigidi na nawasina lawjakrasanu kaidawge. Chaningduna tawribani lawjakrasanu. Karigi lawjakibano ima. Mangon na pana amata piroy hayna ayna wasakrabani. Yengo, magidagi nahan ayna magi phima chama illubabu. Thongata na ay buta narakto na namdani hekta munkibani. Mana de tum na tawraga ay na karigi mabu nungsibigani. Ay di yaroy haysini. Arubi na amok. Adugi oirya. Iti na nga saydigi maraw lay na ingon da wangang lidya. Migi, aduk mamaltang ba piyadubu, why be in ba yaroy hayrabo magtada. Luna into na layram labadi, munta ba ni kayno. Ho, nang natawrabani na ay sutaw tabani. Kana na ngamge haybato. Yeng na bata ni kayno. Arubido, makoy daw sagat pa helaktuna. Makuta pairibi yendemdo, laybak makada sat haday. Aduga hay. Asok yam na pizaning draba sibo, ay na charo na gahu ay na bani. Sigum bachadoy sharuk, chahadras to ay toke. Asok yam na ngang na ba sibo. Masigi yendem masira kongpak asina jabet hektun na chilaga loyre. Asi hay duna, makonga duna taribi yendem singa duda, sabet na chili. Jaibi di madu ubada sauning bana loiri. Hay hingjabi, kaya hado na yung mune. Hektaga makhong asinaga net kai. Hingjabi hay sini. Netladi netle. Amuk kahena net chendo na imong datho na mahagjangki. Jaibi na. Masi. Engon na tasing usidre masi. Masi hekta phoy ni ko ngasiya. Lay mahal na amuk. Imawi bema. Yare, makatara no. Noisi unthok na wakal yawdita ko. Imasa mukta khanduni yengbiyo ne. Angang mana tawriba matawasibu karino haibani. Yade haiba ama chapchana khangandrabadi yari dawri masi. Hoi. Yare si. Nang su imungda changjaro yare. Ay, kuidaw si am sauningida ay.
Machil aduda muram sonduna mahaksu imongda changki. Lay mahal mamong nupi anina asumna toyna launaba khatnaba asina magi thamoibu hena wahalli. Khongul taba mamobu pamjarubani adubu pumnamak ona tainare. Aigi imau anisidi karamna tawbani tawrisidi. Unaba sungya yadaba asibu karino haibani. Asumna asum toyna khatnaba. Lekay miya mamang asida. Aidi yamna ikay. Aibo icha nupa ani phangli. Thabak suribani haiduna. Ayuk nganna chatkhraga numidangda halakani. Mahak wakhal khanpham khangdi. Wakhal da phumbangna na mahak mamanglomda chatki. Asumna numit kharani haujin khraba matungdani. Chaibidu mapamda thabak ama chatpani haina chatki. Numit na taraklaba adu phawba halaklamde. Arubi na haijay. Is kaya dun yenguni. Nga sa ayuk yenda anganbadagi mapamda chatpani do haina chatkhraga. Haujik numit na kham taraba sipaw bahalakte haywani. Imay pima. Ay nagatawbo oidi masida sida. Ngang doki mayasi kaado na layradabani. Pulang koktasu magi panik ama pawhawri. Kaidawbagi ay na magi mapi marol bulawsin no. Sumlaw heklaw sila. Pawragat ang maray na layjasani. Namit takri hayba kangdaba sibu. Lay mahalso mapalda thoglaktu na mamong nupi atombida hangi. Hay. Nachi adubo haujik phawba halaktri baranya. Hoy ma, halaktri. Nga sa ayuptagi yumdagi thokhibani. Haujik phawba yumda halaktri basini. Mahabu thengida. Ijena asumna yumda thengda hanjilakli basibu ngasi taro. Imasu ijena tawbadadi wahamachet amata ngangdinya. Ay nagatawrambo ayo. Is siday sida pari puri phakta na ngangduiba. Mamong nupigi wata asida. Ho yari. Imanya kari so angjararoi. Man halakningba matamda aduk hanjaraklasani. Asi hairamduna mahak imongda changki. Tanja asida chaibi makhongdu khara kalapna thangduna mayum tamna changlai. Thabakna yadraduna kharadi thengdokri. Arubi machena changlakliba adu uraduna nakoina na asumna macheda panaba maungda wa hai. Ho sa ujek phawba namit taradi mayumda hanjingani haiba khangbani. Mamsin khrai ba khangdaba mi yamna lay. Nupina amam athengda lambi lamjawda chatpa asibu kari matawno. Wangang asida chaibina. He angang, nang nanganglibudu kanadana. Aingonda natra. Kaino ije? Aibu ijeda kari haijakragene. Haujikta sa ujek phawba mayamda namit tadringaida. Hanjini khangi haina haikriba dudi. Ho adudi hairiba. Nang namadu hairibadu aingonda haiba chap chane khangi aina. Machik makagi wayam na ngangadu ko angangda. Ho angang oiriso aikoidi phana chathoklasu mamdringaida yumda halaknaba honajaye. Oh nangi sidi aingonda yamna yengsiliboire. Hai adumaina yamna tarukanu. Nong phaduki wani masi. Angang ni yamna hipasanu ko. Angang aikoina soibadadi ngangbi na ba mi yamna laye. Ahal na koina soibadadi ngangbi na ba kana laite. Hai tumina layo. Thabak chatlubagi wana wabani. Tumina layjaw haisini. Lay mahalso mapalda amuk thoklai. Mamaw ahalba yengduna hai. Hai nangbu thengbaliniya. Khara ngana yumda halaunya. Hoi ma pharak amatagi tawbani. Phari imongda changjaro. Chaibi imongda changya haina hek tawbaga yena khamaningda phanek phawrambado khangning amuk ningsinglai. Aidi kawine. Maningda phanek phawrambanine. Asi haiduna mahak maningda chatli. Ngasai ayukta phawhoba phanekto leibak makhada taaduna leirami. Haijay. Kayanduna yenguni. Ai asi thabak chathoki haiba khanglibani. Phanek asi tabudi laushinbiramba yai haibanida. Kayanda mabuk asi phatribani yenguni. Adabudi khanglidana. Magi su matam lakhiniba. Phanekto khunkattuna mahak mamanglomda amuk chatli. Layriba manaw nupibu yengduna hai. Phanek asi phawbudi nangsu laushinbiramba yaidana. Aidi kari tawbagi phanek laushindoiba. Natte ay asibu ichegi minaira. Minagi wa haiba natte. Nabuk ado kharasu phadaw ibema. Icheda yamna mabuk mapaw phaiko. Nahanda natro. Yende maka ama ani hekpagi amuk taiba laukhiba mayamdo. Madudabu aina karigi phanek laushindoiba.
ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯐꯩꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯣꯃꯣ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯐꯅꯦꯛ ꯐꯧꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯕꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯎꯅꯕ ꯍꯦꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯈꯠꯅꯗꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯎꯅꯗꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯄꯗ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯐꯅꯦꯛ ꯐꯧꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤꯕ ꯌꯦꯡꯉꯣꯕꯅ ꯃꯆꯦꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯐꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯐꯧꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕꯁꯦ ꯑꯣꯈꯛꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯟꯊꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯌꯨꯛꯅꯦꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯍꯣꯏ ꯐꯪꯂꯦ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯈꯥꯏꯔꯨꯒꯦꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯉꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯈꯥꯏꯁꯤꯒꯦ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯆꯦꯡꯐꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯗꯣꯛꯀꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯒꯨꯜ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯦꯡꯐꯨꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯦꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯣꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯅꯤꯡꯗꯅ ꯃꯣꯃꯣ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯑꯁ ꯀꯝꯗꯧꯋꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯗꯣꯛꯂꯦꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯎꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯩ ꯅꯣꯛꯀꯦꯕ ꯑꯩ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯍꯧꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯪꯒꯅꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯏꯔꯨꯖꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯤ ꯑꯃ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯁꯨ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯌꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯀꯦ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯆꯥꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦꯕ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯊꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯦꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯦ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯏ ꯑꯦ ꯆꯦꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤꯕꯣ ꯆꯦꯡꯐꯨꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯦꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯆꯦꯡꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯥꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯆꯦꯒ ꯑꯩꯒ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯦꯡ ꯆꯈꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯉꯝꯊꯣꯛꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯔꯨꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯏ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯧꯏ ꯏꯆꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕꯤ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯅꯁꯤ ꯆꯥꯏꯕꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯎꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯣꯟꯗꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯏꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯧꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯔꯨꯕꯤꯅ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯆꯦꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯆꯦꯒꯤꯁꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩꯒ ꯉꯝꯊꯣꯛꯅꯕꯗꯨꯔ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯆꯥꯏꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯣꯏꯔꯣꯟꯒ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯆꯣꯏꯔꯣꯟ ꯂꯣꯟꯕꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯒꯤꯔꯣ ꯆꯦꯡꯐꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯀꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯏꯆꯦꯅꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯁꯤꯃꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯖꯔꯨꯗꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯦ ꯆꯪꯗꯦ ꯆꯪꯖ ꯂꯥꯛꯆꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯅꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯆꯦꯒ ꯑꯩꯒꯇꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯡꯅ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯅꯦ
Nangi adugum na khang dana kit hekta nambada tawnu ne nang dawna pukjal phatabi nupido aidi natte karigi aina migi chakhumda changduna migi chengphu phaktuna cheng haidok toribuge machi machilase dum thi aina chapchana khangdaduna wa hairaba maktada o nangna yamna khanglabadi aina tawi haibagi khudam changdamdo sapchana puthone yenge ni yengbani nang sum henjilaklabani na ai hojik tumina khaglairaroi khudam changdam puthokdaba songya magyaroi haina hairiba sini Arubi su yamna saugatna nangna tawdana imong asida kana changlaktuna tawdoribage haijin thibi nangi nagun aina chapchana khangba jani ho ngamlabadi aina haibage khudam changdam do sapchani hek puthokpirau khudam changdam amamu puthoknadrabasu ichena tawbani haiba sidi mayekna dum takle ichene haiduna aduk sakma yengduna lakpani yamna kama henjilaklabani na ngasidi chapchana ngamthoknadaba ma yadredana jaibi su phingatuna o angang nangna adu yong hairabani na haujikti aigi mihulasi su phathararoi ngasidi kanana ngamge haibado yengthoknaba taredana yengnaba tare ngasidi mi thiktogi khangani law jaibi mane illiba phido makhwangde hekta yapsilli yengba taredana nangna ngamlaga nangam aina ngamlaga nangam amuktang ngamthoknadrabadi yaroi tori asumna makhoi anina khonjelna oina lawnarambadagi makhut masa yauduna khatnarakli makhut adu angamba lamnaduna masam adu phoine arubina hai nangtana dingam haloi he laisari ngai matamda ise sari sara sanarak binupini ngasidi aigi igol chapchana khangan bataridana ngasidi sari chara hai binupi ma ai namthu bataridana lemna khak tharoye asi haina duna makhoi ani masam phoina duna kanna khatnari tanja asida lay mahal sumayumda hek halai mangol aduda mamong nupi anina masam phoiduna khatnaribadu ubada mahakti makhut aduna mathabakta yeijari karino aigi imo anisina tawriba sidia ikaiba haibadu karisu khangdrabar haibani khatnadrigida tam tawduna leiba sibo mahak thuna makhong thangjenduna sangshilli aduga khatnariba mamong nupi anibu khamdoknaba kanna hotnei hai nakhoibu thadok nong he asumna tawba kanana honagi lekai mina khuning kangduni yengnare nya hai thadok no mawatombiya nangsuna chegi samadu thadok unya karino unaba yadaba hui hodongomna nakhoi anina mafam khudingda aduma khatnariba sibo mashi thadok no hairaga mawahal nangsu halu nasamna na se loina kenba tarin he mahakna asumna kanna khamlabada khatnaram makhoi anido khatnaba tokle lay mahana hai karino haibani nakhoi anina tawribase nakhoi anina nungshi chanana leiminagadaba numit asibu karam kandano karigino haibani nakhoi anina asuk yamna wakhal dadriba sibo arubina hai ima masigi nupi se mabuk yamna phatte migi jengphude yawba jengsing adubu ai udringai da loina kothoglaga liba makhada haidoktuna thamlamlibani masidabu kanana sauning loidoino hoi ma aikhoidi asumna tawjakhiba leijade ko mana panghai ta haijilibani machilase kayada thiribani yengone haijin thibi hai wagi wachumna ngango hodongnara uchinara tawi boiramni is aingonda ge hekta kik launa namladana lay mahana yare toklo khanadu igida dum tawduna leiba asibu karino haibanida nakhoyani yamni henmaliko yare imungda changnaro jaibina asumna hairami tumina leijaramba khoi mahumatuda chaina thinjilabadi khoi mayam ama paithorapa haibase masana tabani asi hairamduna mahak imongda changki arubina makhoi dawdu prok sawningna lehawi ai yam sawningida ai mashidana duna masamase amukta phoirunida ai yamna pendeba mana sumna ingonda lakchaduna lakliba matamase kayadi yam lese lay mahana hai nakhoi ani se karam haina ngangnagadabano haiba ai khangdre ho khangoye ima phangli ijegi michangda dum changtuna lei sakta nuksida ba mayam asidi hai yare haibani ne nangbo tumina leiro imungda changlo imagi pukjalsu namau aina chapchana khangba jani ijega igana khatnaraga karigino imana ingonda da sum khamliba dubo ai loina khangba jani hai nakhoi ani mak chap mani phattabasu chap mani amana su hende amana su tade
Yare Kange, Adudi Kanganidana, Arubi Ainangamba Matangsu, Lakinidana. Asumna Hiram Duna Masu, Imong the Junkie. Lay Mahal, Makutuna Makok the Haptuna. Oh, Aigi Laibak Ase, Asumna Oiraba. Mamang Mapok Aduda. Aina Kari Ira Langjaki Handaki Mapok Asida, Asumna Aiba Wahalibano. Imo Anigi Matawase, Aidi Yang Bangamdre. Mahak the Sing no Waba Haibado Oiri. Asumna Numit Karani Amasu Hojin Kirami. Lay Mahal, Ikang Kang Hodana Naduna Layrami. Ka hena kanna nabadi natti. Machanupa anidusu thabak suba chatki. Lay Mahal phamongda hiptuna layri. Mahak ising khawrangbana su loiri. Manakta thaknaba ising so amata laite. Aduga chaibiga arubigadi. Makhoi gi kada lengdana layrami. Manem anabagi seba amata tawnaramdi. Amaga lautana duna layrami. Chaibina khalli. Karigi aina anabi asigi seba tawgani. Arubina Maraina Tojasani. Aidi Toba Kakamloy. Malay Bugaino. Aidi Ngamloiba. Asum Haina Arubina so, Mabukning the Kali. Ichima Asuk Ichao Chang Layraga. Aina Kariki Imagi Seba Tojarunike. Suk Tang Hictoroi. Aingam Japonte. Ho, I see. Asigum be Anabiki Sebato Haiduna. Aima Pamasi the Laki Banatida. Anabiki Sebato Bokaidudi. Sukam Hingamloy Haina Hairi Basini. Asumna makoy ani lautana duna layrami. Mamsin kri. Matam asida sanahaga sanatombaga mayumda halaklami. Yum aduda mayna pumamam duna layrambado uraduna. Sanaha na hai. Chaybiya. Karino imungna imamam libasibo. Maygam da thanga trabro. Sanatombaso makoy gikada changduna. Arubiya. Nang bugay dorgi. Mayga pumamam libasibo. Nati. Imadubo masakara parabazala. Nakoibu imagi sebaga tawrabrane. Halake. Nakoibu imagi seba tawbrane. Ay amukta imagi nakta changluke. Maiga thangalo. Amdangai biko. Mama yamuk laishilakduna. Kari muk haigi haino. Imagi manak phawbada I changluke. Nungsikraba poni. Nangina masi. Ichena imagi seba tawgadra haina khanbani. Adubu masu tawde. Imana naribado. Nangnasu seba amta tawdaba. Aidi kari tawbagi imagi seba tawradoiba. Iche ma ichau chawna lairibasidi. Ho namasina ichebu yamna luna chana tawjabani. Mani Mamou makhweni se yamna yanabani. Iche na maraina tawjasani. Hey, chay yamna ni ba thabak tawganuko. Asi hairamduna mahak mamagi kada changlai. Maduda mamana yamna wana machilladuna ising haiduna sonduna lairamba. Mamit aduna pirang kaya masintaduna layramlibado hek uri. Maduda sanatombana. Ima! Kari tawrage ima? Ima nang bukap labra? Mamagi matawaduda mathamoido pakhatladuna mayamba bukawi. Tajo! Imagi nakta mutalao! Sanahaso mamagi nakta thuna changlai. Aduga hai. Sanatomba! Kari tawre? Tajo! Ima si kaptuna layrami. Ising sukhaurang bumali. Asi haiduna mahakna hogatuna chakomda changduna ising khara kalluri. Madubu mamada pithai. Ima, ising se khara thakse. Lay Mahal ising du khara thaklabada mahak sora mo hondok pangamle. Macha anibu yengduna mahakna hai. Imagi bungo. Imabo asumna kaya waduna lay ko haibano. Imaw panglaga nungay gani hay na kaluba. Ngasidi, pamnamak tayo na rin. Manem ay na ising kaugang na doon. Asupwa na layba asibo. Makoy ka na amatan. Mama ay ginagda tiyang doon. Ising kuya ama pawa pitagpit. Imayam na pende. Mama na hay riba wapang masibo tabada. Makoy ani kang sawsawi. Puk haugat doon na makoy ani. Makoy gi kada thuna changi. Aduga makoy gi nupibu hekta phuba hawi. Chaibi mapuroibana adum na purakpa aduda hai. Kaino na panang na tawriba sibo? Karigino, nang naingon na puriba sibo? Ayo ma, nai hebene nupa. Karigino, nakoy na asuk yam na nungsinadriba. Asuk yam na lokta na riba sibo. Ima na pamungda asuk wana layraga.
Nakoina hana phaubu yengdaba. Mapuroibana phubadu nabane heladuna. Nupa, ai lankre. Ai matungda tawraroigiba. Si, ai babugda phuba tuoba. Ai yamna nare haiba. Somdasu Sanatombana magi nupibu purami. Arubina hai. Ayama, nongmata ingona kuthadaba nangna karigino. Ngasi sukana ingona puriba sibo. Ayoma, ai yamna nare haiba. Nupa, nangna phubada ai sire haiba. Karigino, nakoina sok nungsinadriba. Ima sibu namamakni haina khanba ngamdriba karigino. Asumna magi nupibu wakal taraknaba purami. Kona thangda Jaibiga Arubiga Jaipu aduna wakal taraklammi. Makhoi ani manemgi nakta changsilaktuna manemgi makhong konduna lale haina haijarami. Ima, namau ani imagi maphamda yamna lankre. Nachani pamukta ngakpiyu ima. Arubina so haijai. Namau ekhoi wakal yamna thenkre. Imabu imani haina khankidri. Ijil ina oiriba ekhoi anina phattaba pukjel oiduna matam pumnamakta yengthina aduna leiruri. Ima, namau singta singna lankre. Namau wamukta ngakpiyu ni ima. Lai mahalna mamau nupi anina asumna wakal taraklabada mahaki thamoidu yamna haraujarami. Mamau anibu yengduna tapna hai. Nakhoi anina asumna wakal tarakpashe imagi thamoina pirle. Imagi ningba tunglen he. Imana nakhoi anigi maphamda sauba karisu leite. Imana nakhoi anibu ngakpirabani ko. Ima. Namit asidagi Jaibi amadi Arubi makhoi anisu nungsinarami. Ngaihakti makhoi punna kapminari. Sanatombana maga mamaga chakhum punlibanina asumna Arubida hai. Arubi, ima si mabuk lamlamlani. Ima na chanaba chak khara nang amukta thonglusu. Ima bu chak bijasi. Hoi makhoi taton, ai thongjaruge. Mamada yengduna amuk hai. Ima, karin changsa sige. Ima na chaningba ama hekta hayo. Namau thongjagi. Masida Jaibina asumna hairi. Arubi, aikhoi ani nahan makhai chakhum tonganduna tongana charubada ngasidagi toklasi. Amuk chakhum pulasi. Imaga punai khoi laiminarasi. Hoi je, yaye. Madumakni nanau aina pamjariba asisu. Adudi ngasidagi chakhum pulasi ko. Hoi je. Adudi lao. Aikhoi ni chakhum da changduna imana chana basak inchang thongurasi. Asumna makhoi ani nuksinaduna namit asidagi tokhaina taruraba adu amata oina punchinduna sakhumda changduna chak thongba haukhirami. Sanahalga Sanatombagasu mamagi manakta phamli. Mamagi thamoina harauchaba matawadu uraga macha oiba makhoi anigi thamoisu yamna haraujarami. Ngaihak laibagani Jaibi amadi Arubi makhoi anina chak thongba adu loiraduna mamagi chak saruk khara thiri. Amuk mamagi nakta changlei haire. Ima, chakti loire. Imagi chakse sida pusila ura. Adu natragana chakumda oina chasira. Lai mahalna khummi. Ima ne chakumda oina charage. Sanahalga Sanatombagana mamabu samduna chakum tamna pusilli. Ima, sida tapna phamsise. Lai mahal phamthai. Mamau anina chana balangi. Lai mahal na mamau anida yengduna hai. Nakhoi anisu imaga punna charasidana. Ima yanida. Ima khoi hana chabiro. Horen ko na inauga ikhoi ni punna charage. Yare. Ngasigi nungairiba mikup asida. Aikhoi punna chak asi chaminagadabani. Asumna manemna kanna hairabada makhoi anisu hoi haina yari. Makhoi pulap namidangi chak adu hauba hautaba thidana charami. Lai mahal na hairi. Imau nina nungsina na thongba. Ngasigi chak inchangse. Kayada mahau laikrabano. Unthok na haukreda. Ngasigi chak inchang asi sabada. Aigi phamda naramba pumnamakto loina phagadaba mali. Asumna harauta yamna chak adu chaminari. Mathangi numitni Lai mahal mana naramba adu khangpha phaduna leiramli. Masa adu nungairaduna mahag ayuk nganta hogatuna kaithelda chatlammi. Somdana mayum aduda Jaibina mama leiramdaba aduda. Arubi, nangba ima ubro, ima leitiye. Ha, ima leite haibro ije.
Hoine, ima leiteba. Kadai da chani hairamge ima bo. Khangdene aidi karisu khangaudre. Makhoi ta chawdusu sana tombaga ngantana thabak hek chakre. Kadomdano imana chalamdoi badubo. Masadubu naba pungpha pharaba chatla. Makhoi ani tasingna mamagi khanbada mathwai adu wajai. Yum thangnabada chattuna mamabu lakbra haina yenglammi. Ngai haki matungdani lei mahal makhuta mairen ama pairaduna mayum tamna lai. Jaibi amati arubina mamana thongalda changlaklibadu uraduna. Ima di kadai da chatluriba. Aikhoina di somda ima leramdre haiduna thawai ase warure. Lei mahal na hai. Ima ne hakjang su khara nungaiba asida mairen thongbadum chaningi haiduna kaithel macha phawba chatlubani. Mairen ase leiruba sese lawshillu phajana thonglau. Ima ne puk ase pukhai kai hek jage. Hoima namau thongjarake. Masida arubina amuk hai. Ima aina oina thongge. Namau na thongbani hena haudoi jani. Jaibi na amuk. Ima aina thongbani hena haudoi ni. Ai thongge ko ima. Makhoi ani mairen adu amana amuk thongge. Amana amuk thongge haiduna kanna wangang nari. Lei mahal mamau anigi mataudo ubada mathamoida nokphet taujai. Mana oina asumna hai. Phari phari. Nakhoi ani na mairen thongbase nangna thongge haina khatnarabanina. Nakhoi ani mak amatta thonguran. Imana oini hekta hauna thonglage. Ha, imana thongdoiba. Imana hekta thongtharadong. Lei mahal na oina ayuki chakto mairen oina yamna hauna thonglammi. Aduga mani mamau makhoi ahumdo nok tuna harauna chakto chaminarami. Wari asigi mamingna Pukjal pikpi mau. Wari asibu ibirakpana athauba laishram. Tharik tha. Machin yamna phattaba machin yamna kanba mau ama khakni. Mau ama oibagi thabak amata tawgani haiba khanglamde. Yumgi tawgadaba thabak sing adubu manembokta thauda tuna tawhalambi. Tharik tha na manembok tombi sanada lawi. Hoi ma! Nangbo kadai da laibagi? Aigi kasi da mukta changlo. Thuna changlau ko! Tombi sana sor asangba mo hondoi aduga haijay. Machin ase hek thugaiba. Asuk yamna uraw tharaw ba asibu karino haibani. Marin na marola matalliba. Machin na kalliba. Mana ay kaurakliba asiso thawdabagi soidana oiramgani. Ayni imong nupi ni haiduna. Luna chana tawba asida. Yamna na wangli. Mashi. Sumay na sumlayrabadi yaroy dori. Kanadi. Tombi sana aisu aigi angambi thakto hotnarage. Asum na hairaduna tombi sana mamong nubigi kada changi. Tharik thana. Ho hanubi! Nanna dubu panglabro! Nangonda ni ay nalao hay nagkauribasya. Amok kaubadaga niya. Sajat lakbigadaba natin niya. Nang basira bro! Asuk yam naman natatiba si bukarino. Tombi sana na mamong nubibo yengdo na kumi. Himawi bema. Kari tawriya. Nongan baga uraw tharaw riba asina. Uraw tharaw na ba di ka nanashinbage? Ha? Amuk kaubada tadaba na nado thang suri mapairaga kakthatra ba di yararoy? Here imawi bema. Wagi wachum na ngango. Parasu patrasu ay si namani niya nanembok. Tombi sana paithok tunalay. Tharik thana pamong ginakalda mahak na thamliba. Mahak na sina jana bagi amot pa mapi marol sing aduda makot na thindo na hay. Tuk! Sida layriba amot pa pising siya. Ima na mugda stok piruso. Ngalingay asida suhawrabadi horen ngantaan nagkanggani. Ima, tuna mugda stok piruso. Mamaw nupigi wapam masida tombi sana na mamaw nupida yengduna. Hawjiki do kari hayba. Amok taga hayuni. Hay, ay sibu nang nagkari oy na ubagi. Pangyada yaba mi oy na ururabro. Kaino da? Laymi na bagi aduk aygi itiyang karapang biyo hay na hayjabani. Imagi wapam adudi, wapay amarom na sakre. Karigi wapay, matam chupada, nang na nama aybo, nang ginakada layba angang oy na uy niya, kali niya. Tawno, maduyam na pataba tabak ni. Yumgi mau ama oy bagi, nura ama bayraga way machet ama pawbatay ning din niya. Nang bukaram ba mau no? Hay ma, ay dinahan makay bukang di. Ima di, ay gikong tang ko ding yam naman na yung sindu na laybiram libo oy da. Hay hanubi!
ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯗꯤ ꯉꯝꯃꯤꯒ ꯉꯝꯗꯦꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯪꯖꯗꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯩ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯃꯤꯔꯦꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯐꯝꯖꯥ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯂꯤꯕꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤꯅꯣ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉꯣ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯅꯥ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯃꯗꯨꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯔ ꯈꯨꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯗꯕꯗꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯈꯨꯌꯥ ꯑꯃ ꯅꯤꯔꯒ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯣꯝꯅ ꯍꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯣ ꯁꯦ ꯏꯄꯥꯝꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯏꯄꯥꯒꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯟꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯎꯟꯂꯧ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯐꯧ ꯆꯦꯡꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣꯅ 이자가 농아이나 레호게 예 ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯠꯆꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯈꯠꯅꯅꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯈꯠꯅꯕ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯄꯥꯝꯂꯕꯒꯦ ꯍꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯁꯪꯖꯗꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯐꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯀꯣ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯁꯨꯗꯣꯛꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯡꯂꯛꯎ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯅꯥ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯅ ꯃꯣꯃꯣ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯀꯤꯗꯤ ꯀꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯀꯤꯗꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯗꯣ ꯃꯊꯤꯕꯣꯡ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯟ ꯆꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯩꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯀꯨꯞꯅꯣꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯖꯔꯨꯒꯅꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗ ꯍꯤꯞꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯞꯊꯩ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯅꯥ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤ ꯁꯨꯅꯕ ꯂꯩꯕ ꯑꯍꯨꯟ ꯃꯤꯅꯥꯏꯔ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯁꯦꯠꯄ ꯐꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯅꯤꯡꯂꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯍꯥ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯀꯣ ꯐꯩ ꯑꯩ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅꯤ ꯅꯪꯇꯅꯗꯤ ꯉꯝꯃꯟꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣꯕ ꯃꯐꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯗꯩ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯥꯒꯦ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯒꯦ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯒ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯤ ꯃꯩꯅ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯒ꯭ꯔꯣꯡ ꯆꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯝꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯩꯔꯔꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟꯗꯨ ꯁꯨꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯅꯝꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯊꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯣꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯤ ꯐꯤ ꯃꯩꯒ ꯆꯥꯛꯄ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯃꯅꯝꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯥꯎꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯅꯝ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯦ ꯃꯅꯝꯁꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯅꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯅ ꯃꯁꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯏ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯐꯤ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯅꯥ ꯐꯝꯂꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯝꯂꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯐꯤꯁꯦ ꯃꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯛꯂꯦ ꯗꯥꯔꯤꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯅꯦꯝꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯐꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯅꯒꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯃꯁꯥꯅ ꯁꯦꯠꯆꯕ ꯐꯤꯕꯨ ꯁꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁꯨꯝ ꯄꯩꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕꯗꯣ ꯋꯥꯏ ꯆꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯅꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯔꯕꯒꯦꯅꯦ ꯏꯃꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯃꯜ ꯇꯥꯡꯕ ꯐꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯍꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯃꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯠꯄ ꯐꯪꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯃꯜ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯐꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯥꯎꯒꯗꯧꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤꯗꯣ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯄꯥꯝꯗꯒꯤ ꯐꯤ ꯈꯔ ꯑꯁꯤꯗꯃꯛ ꯎꯠꯂꯛꯄꯔꯅꯦ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ
Nabi mai khoi gi di upu pik than ba ani ahum leiri nati ima gi sibu ai gi lei jari ba phi phanik sing asibu ka lai ro ima na pam labadi ai ngon da piu hain hai ba ya da bro pam jadi amat da pam jadi koi be ma nangi phi phane khara sida mita ga da banu pi do ai di na chade aduga kari gi ai gi phi phanik bo nang na mai thadok liba pam ba gi natra ne hai hanabi ahan ba yam na lei hai ba dai adu oina selo mot la kan da ima da muk hai ro ima ne mai thadok pi ge ai yam na sauni da masi ne na sammaru amani hauri ba do sit na na phoi da kani ko khalo da ai phoi da ge da masi da tombi sana phamlam ba do phuk haugatli mamong nu pi bo yeng tu na hai nang da na tik da khut pa li ba si ai su sak sa ba mi ni masi nang khak kaw gano yum gi mau ama oira ba di mau ama gi li chat chalo na yum madu da di phazana tak pi tam birak trabani na loire ne sei be ma mapok khoding da nang gum ba di ima oina phangjaro ge ko hada bi chin thi bi luau bi nang da si da khro ne nang ga le mi na ba ingam lo ye ho adu oira ga na chat pi khro yum si de ai gi ni ai ne yam na wa na sa za ki ba chat pi khro ing na chik na muk ta lei cha ho ge chat loi kari gi cha toi ba ai dia sup chat loi yang ma nang ai na kai dor pangam ba ge hai ba da na mi tit na yang ma nang tombi sana yena kharom da changkhri tharik tha sumang da kum thai mai na chakraba mahaki ma phi marol sing adu bu yeng tu na loi na chakle ne angoi loi na ole ai na yam na pam chana lai ki ba mamal atang ba phi du ne hai ba khang kani hanu bi nang gi so ina mai tha kani nang ne hekta ingon di henjin ba ya bra lai kai gi suning da bi nupi chawbi ton chang le chawbi ton na tharik tha bu kawi tharik tha ije lai ye thoklau ne nang ba tharik tha ne imong da gi khum le hoi je ai shi da lai ye ai gi ka do in hek da chang lo hoi chawbi ton imong da changi tharik tha gi ka da chang do na nang bu na sa ga ngam dra bro hip tu na lai ri ba du na kari su tau de dei je na sa ga nungai ta ba mali da nang na sak tu yeng ba da ya de ba hoi je isa ngam da ba gi na ti ai sia khoi dau yam saugat ba adu gi ni kari gi no hai si bo ije da su hayu da na tharik tha na asum na hai kari gi oi ni je masida hanu bi kuru ka be ma lai ri ba sia maha ki na ta na ine bu kai dau ra gi ne maha phatta bi nu pi ni ko ma sia yeng wa ni je ai gi mamal adok tang ba phi phaning adu bu mahak na mai thaduk lam li ba ai kaya da sauning i je ai yam pen de da kori no hari si bo ine na adu mak hek tawram bra ne ije tawri bani ne tango ye tu mapa da li hawri bani madu di hen mandra ma so ai hing ba mi ne set na cha na ri ba phi phanik mai tha ba di phatte hai nei da matam pom na mak ma na gi phatta na ba ngak ta ni khali ba phatta ba ngak ta ni tawri ba yum se tha dok tu na chat pi khro hai na hai ba su mama ya se ikai ba khang da bani na chat lo hai bi ya de chawbi to ne so asum na hai jin li ibe ba nama se yam na phatta bani nang di ngarang na han ta ngai ri bani yum si ta mau ina lakhi ba se na chi khoi di nama se gi magul chap cha ne khang la bani khang la bra ije hanabi si gi maram da wa khra hayu kai dog ge chawbi to na mamit tu na phalak na thonglam da yeng thoi tombi sana na thongjel marum adu da lum du na makhoi ani na wari sanari ba adu lo na tari chawbi to na asum na haijin du na pautam silli pang hai ta haijin bagi wa na te ko ima khoi na hai bada ine tombi sana sia nupa amada su cheloi hai bra aron ba wani de hai masidai su hendorak tana thai na mapuroi bana langphai da laikri ngai da yum sida na pa pusin du na ahing yari khalami hai du na lekai wa thok oi gi hai ye asum na pautam sin ba asida pukjel phattabi tharik tha tasing na thajaba hai badu oi kre makhut na mathabak adu da yai du na hai jai hari imai pima asum yam na ngam banu pi laima anthok na tuka chai da chawbi to na wa makha muk dai tharik tha masina loiba wa na te da sin sida pan bada hangoi da wa phom kaya ni leiri ba tombi sanata du na leiba ngamlak tre mamong nu pi ki ka adu da mahak phan chong shilli aduga hai chawbi ton nang na hojik hai khribo wa maya madu kari no ha kari no hai bani kaya da machin thiri bano
ꯅꯪꯒꯤꯗꯨ ꯑꯩ ꯇꯥꯔꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯅꯈ꯭ꯌꯥꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯨ ꯅꯪ. ꯆꯥꯎꯕꯤꯇꯣꯟ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ. ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯅ ꯃꯅꯦꯝꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯍꯩ, ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠꯂꯨꯗꯕꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒ ꯆꯪꯂꯛꯀꯅꯨ ꯅꯪ. ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯄꯤꯍꯧꯔꯣ. ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯍꯥꯟꯅ ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯅꯤ. ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯅꯥ ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯤ. ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯤ ꯅꯪ ꯒꯨꯞꯄꯤ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎꯊꯣꯛꯄ. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯅꯪ ꯀꯌꯥꯝ ꯈꯪꯂꯕꯒꯦ? ꯂꯩꯇꯣꯟꯗ ꯁꯔꯨ ꯄꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕꯗ ꯉꯥꯡꯕ, ꯁꯛꯅꯤꯡꯕꯗ ꯁꯛꯄꯗꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨꯅꯦ. ꯍꯩ, ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯒꯦ ꯈꯛ ꯈꯟꯒꯅꯨ. ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯅꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯄꯥꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯅꯪ? ꯆꯥꯎꯕꯤꯇꯣꯟꯅ, ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯏꯅꯦ, ꯋꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯆꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕꯤꯌꯨ. ꯑꯩꯅ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯒꯤꯅꯤ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ. ꯇꯧꯅꯨ ꯇꯧꯅꯨ, ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯡꯂꯒ ꯃꯅꯦ ꯃꯀꯨꯕꯨ ꯑꯣꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯜꯂꯤ. ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕꯅꯤꯅꯦꯍꯦ. ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯧꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯇꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯤꯅꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯧꯅ ꯃꯅꯦꯝ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤ. ꯏꯅꯦꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ. ꯋꯥꯗꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯤꯌꯣ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦꯅꯦ. ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯗꯨ ꯅꯪ ꯈꯪꯍꯧꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯔꯩ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯖꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯊꯠꯂꯨꯔꯥ? ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯀꯥꯝꯁꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ. ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯪꯂꯛꯀꯅꯨ. ꯃꯁꯤꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯅ, ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯣ? ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯆꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯆꯦꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯊꯤꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯊꯤꯡꯂꯣꯅꯦ. ꯍꯩ, ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ. ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯦꯠꯇꯣꯛꯅꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯃꯐꯝ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯒ ꯄꯨꯜꯂꯨꯔꯣ. ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯔꯥꯡ ꯊꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯕꯦꯃꯥ, ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯅꯤ. ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯍꯧꯔꯣ ꯅꯪ, ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ. ꯆꯥꯎꯕꯤꯇꯣꯟꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ. ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥ, ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯃꯤꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯩ ꯑꯃꯣꯝꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ. ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯔꯣꯏ. ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕ, ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯦ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ. ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯂꯝꯆꯠ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯃꯔꯥꯜ ꯊꯪꯖꯤꯟꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯀꯣ. ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ, ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯕꯤꯇꯣꯟ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ. ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ, ꯂꯥꯛꯀꯅꯨ. ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ. ꯅꯔꯝꯆꯠ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯄꯥꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ. ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯨꯡꯄꯥꯝ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦꯀꯣ. ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯅ ꯁꯥꯎꯅ, ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ. ꯍꯅꯨꯕꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯜꯂꯕꯅꯤ. ꯍꯩ ꯑꯉꯥꯡ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯀꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯅꯈ꯭ꯌꯥꯠꯇꯣ ꯁꯦꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨ. ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯌꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯅꯤꯍꯦ. ꯍꯩ ꯍꯅꯨꯕꯤ, ꯂꯨꯋꯥꯎꯕꯤ, ꯁꯤꯌꯨ ꯌꯥꯗꯕꯤ, ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯐꯨꯕꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯨꯕꯤꯗꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪ. ꯐꯨꯔꯁꯤ, ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯐꯨꯔꯣ. ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ. ꯏꯃꯧꯅꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯕ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ? ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯅ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯃꯤ. ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯕ? ꯅꯪꯗꯧꯅ ꯂꯝꯆꯠ ꯃꯣꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ. ꯉꯝꯃꯤꯀꯣ, ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯝꯃꯤ. ꯃꯋꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕ. ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯍꯟꯗꯃꯨꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯁꯅꯥ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ. ꯐꯠ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯕꯥꯛꯅ ꯁꯦꯠ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ? ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯏ ꯅꯪꯅ? ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯥꯜꯂꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯕ? ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯑꯍꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯠꯅ ꯊꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗු ꯇꯥꯞꯐꯣꯏ. ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ? ꯍꯧꯈꯣꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ. ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯤꯔ ꯑꯩꯁꯦ? ꯍꯩ, ꯊꯥꯗꯣꯛꯎꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ, ꯊꯥꯗꯣꯛꯎꯅꯦ. ꯍꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ? ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤ. ꯈꯨꯠ ꯁꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯤ. ꯍꯧꯈꯣꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯥꯔꯦ? ꯍꯧꯈꯣꯕ.
Howjik tikari sarage. Phoike. Sinana phoike. Tombi sana mamau nupina adum na masam phoigi ba aduda makhut hanba kari su ngamjadre. Mahak yamna nare. Ima wi bema. Ima lale. Si. Ima gi samse. Amukta thado. Ima lanjare. Thado oi. Sukta thadok lui. Ikut asya. Pen riba makai phoiki ge. Ai bu si tabado. Howjik ti khanglabra. Ima na bokpadagi kana matana inangan asida bok shet phawa tharakidrabani. Aduga kari su leitaba nangna thaba. Kuru ka bi hanubi. Nang halaga loire nang. Tombi sana anabaduna kablakle. Mamau nupigi maphamda lale haina hanjin hanjin haijare. Ima ta singna lankre. Ima bo mukta ngakpiyon he. Ima matungda. Ima da khut thararo. Ima gi samse amukta thado. Tharik tha makhutna phoiriba mamagi samadu thadui. Nasak adu yengde. Kadai dano malayuso. Aduni khanglabra. Matung manaw ingonda hogano. Tombi sana kapna thoki. Yena kha adomda sen thoktuna mahak hikna kappi. Imaw na pilaglaka. Nungai gani haina khaluba. Kanjaba manglana duda ngai hore. Hey sor. Mamang mapok aduda. Ayina kari iralang jakiduna. Handaki mapok asida asumna uhenbiri bano. Ay hinhingdre. Ay muloshin biro. Tharik tha sauba phatte. Sauba haukrabadi. Bak hekta hanthadaba mahaki mihol amalay. Mahak sauba handri. Hanubi mana lakjaba yabra. Yade haiba makhanghandaba yaroidori. Masi. Ay sum sawning laida. Jangshinduna masamasya. Amuk phoironi ko. Phai khangani. Aigi phi mai thakibagi nangi su thagani aina. Nang helan ba yaponte. Ase haiduna tharik tha mamagi ka aduda changi. Upu adu sat hangdui. Phi mayom ama lairibado makhutna paiduna chingthoi. Phi mayom do mapada puthoi. Sumang mayai aduda thammi. Aduga mai chamduna mai tharami. Phiyom adugi manungda mapal hakba phanek ama yawi. Innaba angauba phi ama yawi. Aduga mallaba ningtha ama phajana thuptuna su yauri. Madu singdu maina grong chai. Chakledan hawjikti nungai de. Sidagi hena nungai ba kadai dagi laurugani. Aduni hawkhudana tharik tha ingonda. Yena khada phamduna kaplamba tombi sana mai chakpagi manam ama namlai. Kappadu mahaktui. Mai chaklibado kadomdano haina yengi. Sumanglomda thuna chenthoi. Hanna yenglubada phi khara mai chaklibado mahakna uri. Mana changshilubada phi phanek amadi mallaba nahong oirambado mahakna uri. Mahangledana maside. Maina chakpa yaba phi phanek natina side. Tombi sana pakhatuna mai adu muthatnaba kanna hotnai. Tharik thana hai. Karino maina chakpa yadaba. Aige dung mamal tangba phi phanek aduna maina tumna thaduklaga. Nanggi amanba phi phanek asina karigi maina chakpa yadaba. Chatho tumdri phauba chakhangatoribani. Tombi sanana mai chagliba phidu kannaba kanna hotnai. Tharik thana mamagi khudangdu paiduna kanna chingthokli. Masi aina yaroi hairabadi yararoidana. Maina loina chakhangatabani. Asumna tawnaringai tanja asida chawrel thongalda changlai. Sumang aduda oiriba mataudo mahak su uri. Mahak thuna sinchilai. Mai chakliba adusu uri. Magi nupibu yengduna. Tharik kaidore. Kaidonarige. Mai chakliba sina karino. Tharik thana khummi. Phi phanek ni. Karigi mai thariba. Thari ni kaino. Aina thagi yauna tharibani kaino. Tombi sanana kapna machanu pada hai. Imagi bungo. Mai chakliba phi se amukta kallune he. Mai se mukta muthallo. Chawrena mai chaklibado muthatna bohotne. Masida tharik thana. Kaino nupa. Nangna tawiriba dubo. Phi se aina mai thawaina tharibani. Mai muthatpa yaroi. Nangdi karigi imagi phi mai thariba. Ho nangi na masina aigi mamal atangba phi phanek sing adubu mai loina thadoklibani. Maduda aisu sawning mankhraduna magi upudagi phiom mase singthokduna hekta mai thabani. Mai muthatpa yaroi. Chawrena mamada muk onchinduna hangi. Ima nangdi karigi namang nupigi phi mai thariba. Masida tombi sanana asumna khumbi. Imagi bungo. Ima se
ꯇꯣꯟꯕꯗꯒꯤ ꯇꯣꯜꯂꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦꯅꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯐꯤꯁꯨ ꯐꯤꯁꯥꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯈꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤꯅꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯠꯄ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯧꯅ ꯐꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯅꯤ ꯏꯃꯧ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯀꯞꯆꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯃꯥꯕꯨꯅ ꯅꯃꯥꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏꯒꯨꯝꯅ ꯈꯟꯕ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯏꯋꯣꯟ ꯑꯣꯟꯅꯔꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯐꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯕꯦꯟ ꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯐꯤ ꯐꯅꯦꯛꯅꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯃꯧꯅ ꯁꯤꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯪꯒꯣꯏ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯜꯂꯕ ꯅꯍꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯣꯝꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯦ ꯅꯧꯀꯣꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯊꯦꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯃꯅ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯐꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯈꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯠ ꯁꯦꯠ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯣ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯪ ꯁꯤꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯍꯧꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯁꯠ ꯄꯥꯛꯊꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥ ꯅꯃꯧ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯃꯧꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯨꯕꯅ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯉꯝꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯃꯧꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯅ ꯇꯥꯠ ꯂꯧꯅꯝꯕ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯅꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨꯕ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯁꯨꯃꯛ ꯂꯩꯖꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯃꯧꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯅꯦ ꯅꯃꯧ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯂꯥꯟꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯀꯣꯡ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯊꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯑꯐꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤ ꯊꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯩꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯏꯉꯦꯜ ꯊꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯊꯋꯥꯟ ꯊꯥꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇꯅ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯪꯕ ꯐꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯀꯨꯝꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯩꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯧ ꯏꯆꯦ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇꯦꯅꯦ ꯃꯥꯕꯣ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯧ ꯁꯨꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯩꯊꯥ ꯄꯣꯊꯥꯕꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄ ꯂꯩꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯕꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯏꯀꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯦ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯖꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯧꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯧꯖꯁꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯊꯕꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯦꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯎꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯕꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯥꯎ ꯑꯃ ꯌꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯇꯝꯅ ꯀꯨꯝꯂꯛꯏ
Ima khoina lobuk kumi haiba adubu asom awang thangba sida natabrane. Mamit aduna awang lomda amuk yengi. Ada makhoi khara leiribase asi soidana oiramgani. Asi tamne chatlage. Thaba icham chamba nupi amani. Mahaki mafamda awaba wakhal khanba haiba aduma khak leite. Matam pumbada momonta noklaga leibi nupini. Khul leikagi miyoi singna thabak ama chatlusi thabak ama tawminasi haina hairakpada hoi haina hekta yathui. Asigumba matau asida mahaki mama leimana kayarak chaingangi. Adubu thaba nonganbaga hekta hanagi matawgum tawki. Amaromda onthokna ngangnabu wakhrabu macha amani. Thaba na mapukningda khalli. Indon khoigi chaksu yauri. Ngasai aina Kaithialdagi leirakpa singju asiga chajarasani. Aisu khara chahauba haibaduni. Lauri aduda makhong macha aduna phan chongduna mahak chatli. Asumna lawukta kumba asi mahakti yamna pamjaba haibadu oirami. Asum chatpana haujikti mama khoina law kumliba mafam adu yauri. Thabana mamabu yengduna kawi. Ima! Ho ima! Ai lae! Makhoigi manak tamna changshilli. Bishakna hairi. Thaba! Nang ngaibada aikhoidi warabani ko. Hai thabo thabagi matamga loina henkrabani. Thabana khumjai. Hoi ine! Aine lambida lakpada lambi nakalda punba iroi kharana phauchaduna leiramba. Iroi sing adubu tanbada khara thengdokrine. Haima. Nangbu iroiga tanba haibaranya. Haitadina. Ine, aidi loina hai. Aina haitaba thabak amatta leite. Nakhoina haujik tawriba thabak asisu tawba ai haigani. Imana yadabagi tawdabani. Imaudi maram yamna mokpanida. Sese, aduda phamu. Ai khoisu karaklage. Thabana mamada yengduna. Ima, karao. Imagi chak saruk puraklabane aina. Bisakna. Thaba. Kari ensang no ne. Masida thabana noktuna khomjai. Hoi ne. How they jatni? Hawai mana khara long taw tawri. Nang di long taw ba ensang ga yamna thongba hairi jatni ne. Thaba adumak noi. Lobuk aduda low suri ba makhoi singdu lauri da kakhatnarakli. Makhoi manga muksui. Thabana mahakna purakpa khawadu phantoktuna madudagi chak sak yom khare lauthori. Ine sina nangi chak sak yomne. Aduga thamna ne yombaduna ine pisakini. Asi haiduna magi saruk adubu mahakna pi. Thabana law kumbi makhoi singi mayumdagi chak yom khomduna purakpani. Lai makhoi pisak khoina law kumba asi ayuk angan badagi kumba oibana ayuki chak adubu chade. Ayuki chak chadana kumbani. Pisakna. Kadai. Masira aigido. Hoi maduni. Nupi amana amuk hairi. Thaba. Chaka chana bakari leirake nangbu. Ine. Kaithialdagi singju leirakpane. Aduga charo. Singju haiba. Phanadum phareda. Ado ine. Singju leirakpagi aigi selfie kadabani ko. Hoi. Pithok singaidana. Masida leimana hai. Karigi selnoda, ichea, pigano, masidi aina leibani. Thabana, cho, aina lei kai leiraga. Masi angang sidiko. Pisakna amuk. Thaba, nangbu chak charaklabro. Yumda khara charakle. Sidasu khara chadoine. Mama bu yengduna makhatai. Ima, sida aigi chak khara hapo. Aisu sage. Thaba ibema. Nang si onthokna chayet nei. Yumda dum phazana chaba yadabro. Pisakna. Sajasanu. Sajasanu kaidoge. Thaba, sese. Aingodagi su chak khara hablake. Nangna chak chaba se yengba yamna nungaibani. Hoine, se. Sida hablao. Laimana. Ichea, yaranida. Aingodagi dum hablake. Yadi. Aingodagi so habke. Se. Yarabro. Yarani ne. Charo. Thabasu mane mandon singi marak aduda chak chari. Pisakna hairi. Lawbukta chak chabagi mahawa sidi karidabu hangluragani. Haukre. Onthokna haukre. Pisak nangi singjudo aingonda su khara habla unya. Sese
Khara thanggalao. Morok sadre iche. Singju haisidi morok sadauni. Thaba chasilu. Oktrabaso hairo. Sak hablake. Yarani daine. Asumna makhoi singdu sak sarakpana. Hauzikti chak chaba adu losilakli. Thabana hai. Ima, adudi ayamuk yumda hankrage. Hallo hallo. Phazana hallo ko. Bisagna. Thaba. Hayeng iniena lau shubagi sel phanglakanda imaugi phanek phajaba ma leibigadoini. Wafam asida Thabana harauraduna khummi. Asengbagi reine. Yam harawe. Leibidoini. Laimana. Karigino daine. Adumna tawbigano. Laima. Imaugi bu tawda yaribro. Mahakna so aikhoigi mateng mayam ama pangbiriba sidi. Mahakna numit khudingi chak thilaktunani. Aikhoina chak charibasi. Ahidi Thaba ase onthokna nungsijakre. Thabana. Ine, phanik reine haibado kauni ko. Kaigumba kauredi aina kaidawrake da yengo. Haima. Asumaina ga haine masige angangse. Haijasano. Mahakna ngang thok saktoklakpasi. Ahidi onthokna nungsijakre. Thaba, yare, yumda karo. Yumdagi chathoktana phajana layuko. Nangi lekai koibadu su tawamganuko. Aina halakpada yumda leiramdrabadi nang phugadabani. Aikhoi magi hek tawraga phuni asidibako. Hoi ma, nacha aise haujikti leisabi pharaba. Korino khangdemi. Leisabi pharabani kaidana. Hai, jaiki daba tawnuko nang. Bisakna. Laima. Imauna haiba se sumdrado. Mahaga se leisabi pharabani niya. Imaudaga phulakpaga yaroi ko. Imaubu phui haiba pau tarabadi aina nang amuk phugadawribani. Makhoi pumnamakna Thababu loina nungsi. Thabagi icham chamjaba ingau jaba matau asinasu amukka hena makhoina mabu nungsi. Thaba mahakna purakpa khaw adubu makhutta amuk yanchillik. Mafam maduda leiriba makhoi singdu yengduna mahakna hairami. Hoine! Hoindon! Ay amuk chalage ko! Ay chale ko! Hai! Phajana chalu ko! Yumdagi chathoklamganu! Thaba mafam madudagi chatkre. Bisakna Thababu yengduna asumna hairi. Madawasi kayada nungsikrabanu yengmuni asya. Magumba icha matang yaujaramlabadi phagadabani. Laimana tapna khummi. Inya, mama lukrabi aina pu pangshudana wana nauyokjaba ichani. Haujikide asumna leiri. Hayeng tungda karibu oirakani khanbada. Aigi thamoise tattana wai. Karisu tawrese laima. Imau aduk phaba asigibu. Pharini. Sakta tokpagi kwa matab ama chasi. Aingonda yauri. Aingonda su yauri da. Asumna hainaduna magi phizi dagi kwa matab ama mamputhoraklaga chanarami. Ngaihak lauri aduda phamlaba tungda makhoi singdu makha tana lau amuk sutharami. Somdana Thaba mayumdugi dari aduda phamli. Imanadi yumdagi chathoktana leiramo hai. Aina hojik tawdoibasibu karino. Sumaina sum phamduna leibasidi talli. Aibu mama tomal hoigi inkoldu changduna chuhran chira. Chubu khangcha chaning le tawribasi. Chuhra lobana pharani. Asumna khalladuna mayumgi thong adubu lonchilamduna awang pangna haigalaklami. Asum lakpana mama tomal khoigi mayum mapa du yaurare. Mama tomal khoigi yum mapa sidi yauriste. Makhoigi sigi inkol asidani chu mayam aman hobado. Chage haina hairabasu piraktabasu yai. Aduna hekta wapal marak asida litchinduna phaujin khrage. Asumna khalladuna thongalgi nakalda hauba wapal marak aduda litchilami. Aduga inkol aduda phaudoklami. Inkol adagi mataida chu mayam amana hauduna leiriba ado mahak uri. Chu disida hauduna leiredana. Haurani do onthokna. Ama hekta pat thudiklaga loire. Thaba chu aduna hauriba mafam adu tamna changshilli. Chu amabu mahakna thudiknaba kanna hotnarami. Pakhekta ohaiba yadeni masiso. Mashi. Asi haiduna makhut aduna kanna muktuna
ꯆꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯦꯛꯂꯦꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯝꯗꯧꯏ? ꯍꯥꯎꯔꯅꯤꯗꯀꯣ꯫ ꯃꯄꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯊꯨꯅꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯍꯧꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯊꯕꯥ ꯆꯨ ꯃꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯅ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯃꯀꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯏ꯫ ꯍꯥꯎꯏ ꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯑꯃꯅꯤꯍꯦ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯅ ꯆꯠꯅ ꯆꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯅꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯃꯥꯝꯃ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯍꯣꯏꯗꯒꯤ ꯆꯨ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯅꯪ꯫ ꯂꯛꯅꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯏ꯫ ꯊꯕꯥ! ꯍꯣ ꯊꯕꯥ! ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯨ ꯆꯥꯔꯤꯔꯣ? ꯆꯥꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯨꯗꯣ ꯃꯥꯝꯃ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯍꯣꯏꯗꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯄ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯅꯆꯥꯗꯕꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯂꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯧꯅ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯐꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯊꯕꯥ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯒꯦꯗꯅ꯫ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯗꯤ ꯁꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯣꯏꯅꯔꯁꯤꯗꯅ꯫ ꯄꯤꯕꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯕꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯩꯁꯛꯇꯥ ꯊꯤ! ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯏꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣꯝꯅꯤꯅ ꯅꯪꯗꯤ꯫ ꯁꯤ ꯁꯥꯎꯈꯤꯅꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯥꯎꯕ꯫ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯣꯏꯅꯕ? ꯆꯨ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯜꯂꯨꯔ ꯅꯪ꯫ ꯍꯩꯃ ꯊꯕꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯆꯨꯗꯣ ꯃꯥꯝꯃ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯍꯣꯏꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯝꯃ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯆꯨꯗꯣ ꯆꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒꯤꯅꯦ ꯃꯥꯝꯃ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯕꯥꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯨ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯤꯕꯥꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯕꯥꯅ ꯈꯨꯝꯖꯩ꯫ ꯄꯤꯕꯥ ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯔꯒꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯝꯃ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯨ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯒꯅꯤ? ꯊꯕꯥ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯨꯁꯦ꯫ ꯀꯔꯤ? ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯇꯜꯂꯤ ꯇꯜꯂꯤ ꯄꯤꯕꯥ ꯑꯩ ꯆꯠꯄ ꯇꯜꯂꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯝꯃ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯦ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯄꯤꯕꯥ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯅꯣꯕ꯫ ꯏꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯑꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩ꯫ ꯅꯪꯅ ꯎꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯥꯏꯕ? ꯐꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯗꯕꯅꯦ ꯑꯩ꯫ ꯍꯣꯏ꯫ ꯄꯤꯕꯥꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯕꯥꯅ ꯆꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯏꯖꯩ꯫ ꯄꯤꯕꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯥꯒ ꯎꯅꯕ? ꯁꯨꯡꯎ ꯍꯦꯛ ꯎꯅꯔꯣꯏ꯫ ꯆꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯡꯉꯤꯗ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯉꯥꯏꯔꯨꯁꯤꯔꯥ? ꯍꯣꯏꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯏꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯨꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯕꯥꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯛꯑꯕꯣ? ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ? ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯂꯩꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ? ꯊꯕꯥ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯅꯕꯒꯦ? ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇꯅꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ꯫ ꯑꯣ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯕꯥ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ꯫ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯏꯔꯨꯖꯒꯦ꯫ ꯏꯔꯨꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯈꯣꯡ ꯅꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯂꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯍꯥꯝꯇꯣꯛꯂꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯕꯥꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯃꯅ ꯏꯔꯨꯖꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯂꯩꯃꯅ ꯆꯥꯛ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯩꯅꯥꯛ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯕꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯕ꯭ꯔꯣ? ꯂꯥꯝꯗꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ꯫
Kaino nang natawribaduna? May adubo hotliba karigino? Ima, may tan manung asida alu laurini. Imagi bema, nang si angang machaga chap manay dako. Angang oirikanda tawba sazato. Hojik su adom tawduna layrabadi yararoy ni nangbo. Karasu hongdokpa tamlo kay tawge. Ima, sumay na may da alu lauraga chabase, yam hawi, nang nakhangda tawrini. Nang si bukaram nangang nagadoy no khangdreda. Se. Ima chak thina batawrage. Nang asway da thoglo. Thaba thoglai. Laymana chak thina ba thorang tawbi. Thaba na wakal da khalai. Ima, ay nang asay, juzaki bagi arima karama pada lihobani ni. Amuk chagi tawraga. Kaw edi. Amuk dalaw silukige. Asumna khalladuna mapada mahak thoglammi. Laymana, hey, kaday doon amuk thogliba duna. Ima, mapada ni. Thokranu law ko. Thaba na mapala do da yingi. Ay nang asay thamlamba dubo. Sida natabrane. Sida layri. Makada layri bachu adubu lawkhatlammi. Thaba na mamit aduna makha thangbaromda haifet ying thokluba matamda. May jaw amagi sakta mama mahak na urammi. May nine sida chakliba side. Kanagi yung oiraba zano. Thaba na imong da thuna changshinduna mama da paudammi. Ima, so makharomda yung ama may na chakpa mali. Ha, yung may na chakli haiba. Mama macha animag mapal da thoglai. Aduga makharom da yengi. Yung amatang sunat na ani ahum may chakto na layriba ado laymana uri. Madubo ubada mahagi thamoy adudi suay law kirami. Amakag sunat na ani ahum shuna yung may chaklaba. Karam tawriba chano masibo. Kanagi yung singbo uri ba no? Unthok na nungay kidrada. Ima, kay gino, yung may chakliba siba. Thaba, ima sukhang din niya. Asumna mama macha ani na mapada layringay tanja asida. Lambi aduda miyoy khara na law to na chenabagi makhol aduba amuk taraklammi. Khonjel adubu tabada layma mahaki mathamoy adudi hena pakhat pahaibado oikirami. Mi kaya mana law to na chenariba asina kari tawba yawraba chano. Asho makharomda karigumba amadi soidana tawramlagani. Aibu khangningkreda. Makoyna lawriba sisu karino haiba khangba ngamde. Thabana, Ima, mi mayam amasu senare, ayam na kijaye. Se, kari su dawroi, kigano. Ima layriba asidi. Nupa amayam na hatu na layma ki mayum da senchilai. Laymana, makoy da senchilakliba nupa dabu ura dunahai. Ibongo, thoiba, kari taw na ba yawrabagi, yung may susai. Mi kaya masu sorok lamjaw sida koy chen natti kari thogdok thoklabage ba. Itayma, yung thangnaba leibak asidagi khuchukulay paibalan mi mayam amana aikhoygi khungang asida landarakle. Aso makharamdagi landarakpani. Yung kaya masu may thawre. Makoyna aphanga phambo mi kaya masu halawre. Mathwai hingnabadi chenaribase. Itayma, thabasi puduna mafam amada chenkro. Laymadi hena pakhatkre. Kari haiba, la lagle haiba. Ibungo, kadamdano, imay chana hojik thiengadawriba sibo. Dayma, awanga somda chenbiyo. Ngamlagadi, aikhoygi konung yawu phawa chenbiyo. Konung bu yawrabadi soidana thawai hingani. Oh, phari. Icha si puduna ai chenkragi. Idayma, khara thubiro. Panthaduna layrabadi soidana khudong thiba nangba yai. Ai su pawase, amukta laikai asi machine bathungna khangnaba shandoklogi. Asumna hairamduna thoibado mafam adudagi thuna yangna chenthokirami. Mahakna asumna law duna jeli. Ho leibak machasa, hojik akan balan lakle. Na thoi hingnaba chenaro. Laymana machanu pibu yengduna hai. Imagi thaba, ima icha ani sujelasi. Ima, ayamna kijere. Phatraba makhoygi makhuda tagringai chilhorasi. Ima icha gi thawai hingdaba yade. Thabana, ima chakti. Imagi thaba, hojik chak saduna leigadaba matam nate. Sachilo. Asi haiduna layma, mayum adubo hanna changlamda. Machanupigi makhudang adubo paiduna, mayum adudagi chenthorakli. Awang pang na machabu puduna chenkirami.
Numidang asida ikhang khanghaudana maikai amadagi lan laklammi. Lan asina maram oiduna khul aduda leiba khunja miyoi sing adu mathwai hingnaba magi thokpa lan jenarami. Kana amana mayumda loijaba san tongduna lan chelami. Aduga kana amana iroi tongduna lan chelami. Somdana lan phamdani. Yum thangnaba leibaki lan mi sing aduna khul aduda leiba yum kaya ama mai tharami. Makhoina phangba mi kaya ama bo hatlami. Hairiba khul asibo makhoina laushinna bo hotnarakpani. Lanmi nupa amana hairi. Lanmi sha, khul asida leiriba yum khudingmak loina mai thadokadabani. Thengnaba miyoi khudingmak loina tumna hatkadabani. Amatta hinghanba yadeko. Lanmi sing aduna magi thokpa mai thaba yaw mi hatpa yaw tawrami. Amamba ahing aduma chaklaba yum adugi mai ngana pongan hingal halami. Laima amadi thaba mama macha anisu kanna lan cheli. Thaba na iroi ama nakalda leiribadu uraduna mama da hai. Ima ai chenbada yamna ware. Asida leiriba iroi se masida oina ai tongge. Ichabu ware haiba. Hoise iroi asida oina tonglo. Ima na chelaklage. Ima iroi mathaga sida aiba mukta khara thangatpiyo. Hoi. Asi haiduna thaba na iroi mathak aduda tonglammi. Iroi adu tongduna lan chelami. Thawai hingnaba makhoi kaya amasu lan cheli. Makhoi romgi maikai ki ningthongnasu lan haurakle haibagi paw asi tarami. Ningthau poirei to na hai. Kari, aigi leibak asida lan hauраklaba. Kaya da mabuk jal patkidraba yeknaba ningthauno. Phai, khangani dana. Tumna hatki ngasidi. Leibak asigi lanmi sha. Haujikmak lan tawnaba mafam aduda chachi. Yeknaba bomba loina hatkadabani. Khudak aduda lanmi sing adu lan tawnariba khul adu tamna changshilami. Khul aduda angakpa amagi mawongda lamba anina lan choknarami. Mathangi numitki ayuk aduda khunja miyam amana konungi paklaba lampak aduda phamduna leinarami. Makhoi singi thamoi adu yamna wanarami. Konung aduda leiba miyoi singna lanje narakliba makhoi sing adubo pizza pithak tawrami. Maharanina miyam aduda yengduna hairaklammi. Laibak miyam sing kari su pakhat pegano. Haujik kanna mafam aduda lan choknari. Makhoi rongi anamba lan mi shire haibagi paw tai. Lan ase aikhoina soidana ngamgani. Kari su pakhat patawbigano. Maharanina asumna makhoi singi mathamoi adubu themjenbirami. Laimana machanupi thaba adubu chetna konduna hai. Imagi thaba. Imai chagi mallaba yum adubu maina chaklamladara. Kari phibamda yum adubu leiramgani. Ima se kapkano. Aikhoigumba mi mayam amasu masida leiriba sidi. Mama macha anigi nakada pisak su phamli. Pisakna hairi. Laima. Miyoibagi punchi haibase. Tamba ngamba nateko. Ingna chikna leijaramba khulladubo. Uphul tana nei khaibida. Iche. Yum adubu kari phibamda leiramlakaba. Khangde laima. Yum anamba na mai thai haine. Aikhoigi su soidana yauramlakani. Iche. Ai yamna ware. Karina tawriba mataw asibo. Kapkanu se. Lana se aikhoina ngamlabadi. Khulladuda muk hanjinduna aikhoi leiba yagadawribani. He taibang sengba mapu. Nanai aikhoina landa mamakta oirabadi. Lana se aikhoina ngamhanbiyu ko. Asumna makhoi singdo mathwai wana leiri. Somdana lanpham adudani. Ahing chukpa ama akanba mawongda lan thengnaraba matungda ningthau poirei tona lan ngamlammi. Yeknaba singi lan miba tumna hatlami. Khanglabra. Ningthau poirei ton aina leiringaida nakhoi kanamatana aigi leibaktagi lam machet ama phawba munba ngamloi. Nakhoina khullasibu uphul tana nei khaibagi haujikti nakhoi pomba loina shiredo. Nungaire. Ningthau poirei ton ai yamna nungaire. Asumna lan ngamlabada harau mathoi kaduna makhoi singdu konung tamna halaklami. Lan ngambagi pawasi konungda leiriba makhoi pomnamakna loina tanarami. Masida makhoi yamna haraujarami. Bishakna hai. Laima. Haujikti lana singamlabanina. Aikhoi khulladuda hanjinduna muk leiba yaragani.
Iche, mapu mana thaujanbiri. Fattaba makhoina kaidaunungda khudum chanba ngamloi. Haujikti makhoi maithiredana. Iche, khulladuda hanjinduna leiba hairiba sibu haujik hekta yadauriba jatla. Khangdene madudi. Aidi haujikmak haninglebo. Haningbagi wadi aini hena nangondagi haningliba jatni. Iningthawna yani yaroi haibado haijaraklasani. Ningthaw poirei tonna khonjamiyoi sing aduda yengduna hai. Khonjamiyam sing, haujikti khulladuda amuk hanjinba yaragani. Haujikmak nangi yumda hanjinnaro. Maina chakraba, tekraba yum sing adubu ningthaw aina muk sagani. Ai leiringaida nakhoi karimata kiganuko. Thawna phaba ningthaw poirei tongi wafam asida makhoi pumbadu loina haraunarami. Madugi tungda khonjamiyoi sing adu khulladuda hanjinnarami. Laimagi thamoida phawriba chingnaba asi mahakki mallaba yummadu maina tumna chaklamlagadra asini. Machanupi Thabaga loinana mahaksu lakle. Mikup kharagi matungdani haujikti khonja sing adu khulladu yauri. Mahai magi mayumda changnai. Miyoi kharana mayum teklambagi kappa yauri. Kharana maina chakhibagi tengthanari. Thabana mamabu yengduna hai. Imaima, aikhoigi yum asida leire. Laima mamit aduna mayumda yengi. Mahakki mallaba laira khangpok adumadi karisu tawramdre. Hanagi phibamda adumak leiramle. Madubu ubada mahakki mathamoi adudi yamna haraujarami. Mapu mahakna imai chabu chanbire. Imagi Thaba, imai cha yum asida changlasilao. Mama macha anido mayumda changkhirami. Ningthaw poirei tonna maina chakraba tekraba yumsing adubu nauna amuk sarami. Asumna khul adu mahausagi punshida amuk hanjinba ngamkhirami. Thabasu mahaki hanagi punshi aduda hanjinduna mamaga loinana nungaina hingkhirami. Wari asigi mamingna Layonbi. Wari asibu ibirakpana Melody L. Matamdo nongan khiba pangkoi koidri. Khulgi kaithel macha adudana potyon bisingna kaithel karaktuna magi mapot machay yonaba haunakri. Picture abasu makhal ayambagi potlamdi loina suna phanglammi. Kaithel aduda mi kaya amasu tillari. Potjay layba mi kaya ama laknari. Arayba yaw, ayonba yaw, mayamna koirang langnabagi makhol aduna mafam adu mapumnin ninkri. Kaithel adugi awang thangba maikayda hauba u adugi makhadana potpham ahum mari khak thangnana phamli. Makhoi sing adugi marakta lay yonba potpham amasu yawi. Lay yolibi mahakki mamingna Laisna kaurami. Nupi ama phat changshilakduna Laisnagi potpham mamangda lepi. Aduga hai. Laisna, nangi laisibu mamal kaya no. Ine, si kaisida lupa ani piramlo. Lupa ani haiba. Hoy ine. Ama ni hapugo Laisna. Hoy hapchege ine. Nang na yon balaya sinanya mayamdagi phajabu helinya. Aikhoigi yum madudadi lay pambiga amatta haude. Tharabasu pangshidasi. Lai khurumbadadi lay masak phajabase amuk sukaningi. Lay masak phajabadi nangi side hekta taba. Ine laygi lay chap manaida. Ine khoirom da satpa lay hausu ai khoirom da satpa lay hausu chap manai. Chapudi manai haibabu nang ne hek yon ba sina thawai ne hekta je hekta lainingi. Ine khoina aibu nungsibi bagine. Layse sida lay jari ine. Kadai nangi sel se sida lay silauro. Hoy ine. Nupidu chatkre. Laisna mamit aduna akoiba aduda amuk yengi. Mi koyeng yengli. Nakal da potpham thangnana phamlibi nupi duna. Laisna bu yengduna asumna hairi. Laisna nama adubu anaba khara phahaurabro. Ine khara di phahaure. O adum phajarak sanida. Hai nama bu luna tawko nang. Hoy ine. Nabana ngana hondok piramba nangbo nama aduna yamna wani yokjarakhibani. Mapunchiduda nungaiba haibado karino khangjadrabani. Namabu kaidaunungda miraiganuko. Nupi amana amuk hairi. Laisna, aikhoisu nakhoida namagi anabado hangbala ke haina khaliban.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯝꯗꯕ. ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯏꯅꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯒꯠꯂꯦ. ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ. ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ, ꯏꯇꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯩꯃꯥ, ꯏꯇꯥ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅꯤꯅ ꯁꯤꯗꯤ. ꯏꯇꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗꯅꯣ? ꯊꯣꯏꯅꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯅꯤ? ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯅꯤꯗꯅ. ꯑꯣ, ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ. ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯏꯀꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ. ꯈꯥꯒꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ. ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯨ 3-4 ꯌꯥꯎꯔꯤꯌꯦ. ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤ. 3-4ꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯣꯝꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯁꯦ, ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ. ꯃꯃꯜꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯧꯍꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ. ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯅꯤꯅ ꯊꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯂꯝꯒꯅꯤ. ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯊꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯗ ꯁꯨꯡꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯡꯈꯤ. ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ. ꯏꯈꯨꯠꯁꯤꯗ ꯁꯦꯜꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦꯗ. ꯍꯣ, ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯖꯈ꯭ꯔꯣ. ꯑꯩꯅꯕꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯔꯨꯒꯅꯤ? ꯁꯦ, ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ, ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯣ. ꯏꯇꯥ ꯂꯩꯁꯅꯥ, ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯁꯤꯡꯁꯤ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯄꯨꯈꯤꯒꯅꯤ? ꯑꯩ ꯃꯗꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ. ꯁꯦ, ꯂꯨꯄꯥ 2ꯅꯤ. ꯃꯁꯤ ꯂꯧꯍꯧꯔꯣ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯩ. ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩ ꯃꯌꯣꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥ, ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ? ꯍꯣꯏ, ꯆꯠꯂꯣ. ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯂꯩꯍꯧꯋꯤ. ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯊꯪꯅꯅ ꯐꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯁꯅꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩ ꯌꯣꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ. ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯆꯪꯕꯁꯦ ꯁꯨꯡꯂꯦꯞꯄꯨ ꯍꯦꯛ ꯂꯦꯞꯇꯦ. ꯏꯅꯦ, ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ. ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯈꯔ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯆꯪꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯂꯩꯕ ꯆꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯄꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯝꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯡꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯥꯝꯅ ꯂꯩꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯏꯆꯦ, ꯂꯩꯃꯅ ꯂꯩ ꯌꯣꯟꯕ ꯀꯥꯟꯗꯁꯨ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯂꯩꯕ ꯆꯪꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ. ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯤ. ꯄꯣꯠꯐꯝꯁꯦ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯂꯁꯤꯔ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯁꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯣꯜꯂꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯦ. ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯩꯔꯤ. ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥꯅ ꯐꯨꯕꯗ ꯄꯠꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯋꯤ. ꯂꯩꯁꯅꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯄꯣꯠ ꯅꯆꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩ ꯌꯣꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣই. ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ. ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ. ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ. ꯏꯅꯦ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ. ꯏꯆꯦ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ. ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯏ. ꯏꯃꯥ, ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ. ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯃꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ. ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦꯗꯅ. ꯏꯆꯥ ꯋꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯡꯂꯕꯅꯤ. ꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯦ. ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯁꯨꯝ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯁꯥ 나ꯕꯗꯣ ꯄꯨꯡꯐꯥ ꯐꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ. ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨم ꯍꯤꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯕ ꯊꯕꯛꯅꯣ? ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯃꯥ. ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯩꯀꯣ. ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯕꯁꯦ ꯅꯆꯥꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ. ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯪꯈꯟꯗ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯐꯔꯤꯁꯦ. ꯅꯐꯤ ꯅꯔꯣꯜꯗꯣ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯎꯔꯣꯁꯦ. ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯏꯃꯥ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯣꯠꯆꯤꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩꯌꯦ. ꯂꯩ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯇꯨ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ. ꯐꯔꯦ. ꯏꯆꯥꯅ ꯌꯣꯟꯖꯕꯅꯤꯅ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ. ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯖꯤꯟꯖꯔꯣ. ꯌꯥꯗꯦ. ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯤ? ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯏꯌꯣ. ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯀꯨꯞ ꯃꯇꯥ ꯃꯦꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯁꯤ, ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯅꯦꯍꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ, ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯎꯄꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯨꯔꯒꯦꯀꯣ? ꯍꯣꯏ, ꯊꯝꯖꯔꯨꯔꯣ. ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏ, ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯕꯅꯤꯀꯣ.
Ising kaise kanchilo. Chathoknaba tawrasi. Madam kaise yauramlani. Hoi hoi ima. Ado ima karin changbu thongbage. Haudori bajanida. Maningda hoba kingoido madu khare heklaklagane hekta kangshoi thongjilabani. Amabu thonglabadi yarida. Ado ibema hayengdagidi imana oina amuk kaithelda chatlage haina khaliye. Yakiroi. Ima kaithelda chatpa yakiroi. Ima nasado hana amukta pungpha phan khisi kaidoge. Hey, ima na ba pharaba sidi yumda sum phamduna laishinduna. Mashine hena ima gi hakchang se waine. Kaithelda sathok jasin tawriba mi sing adubu yengduna leibasu hendokna mayai kaino. Imane yadrabani na pharese. Hayeng asi matangdi na chaina chachakige. Hangchitagina imana oina amuk chatpiro. Hoi. Ichana haiba yaba taridana. Sese, sakshi loinaba amukta sathokisi. Asumna mama macha anido ayuki chak adu punna chaminari. Mathangi namitni laisna ayuk nganta haugatli. Machil maya sengba loiraba tungda masadu sengna iruza thokli. Mapi asengba amu hongdokli. Madugi tungda imungda leiba lei polang adubu makutna paikhatli. Laisna na phamungda tumliba magi mamabu tanaba hairi. Ima, ay laikolda lay hekpa chaliko. Laikoldagi lay heklaga kaithelda tum chekkragadabani. Asi hairamduna mayumdagi thoglakli laisna. Makhoi yumgi makha thangba aduda khara chatlaga laikol macha ama lay. Laikol aduda mahak yauri. Hairiba laikol asi mapa mapu haktaktagi layraklaba laikolni. Makhoi gi sagai gi oina laikol asidagi lay hektuna kaithelda yonba asi tawnari. Haujikti laisnana amuk mahut chinduna tawrari. Pangchaw chawba laikol ama nattaba tarabasu lay makal ayambadi laikol asida hawi. Lay thaba asina laisnagi hainabini. Ningol oibi laisna laisak laichu manadaba lay mayam amana phugayna laisa tamduna layriba adubu ubada mahaki mabukning adu langtaknay. Laisna makong thangjinduna lay hekpa hawi. Asimasu heklage. Masigi sanaray athonba sisu khari heklage. Haima, simadi lay manchalam ledana. Aidi ngarang masigi lay asi uhawro traboy. Oh, pamuida. Asumna mathang lay singdu heklami. Adum heklakpana mahaki laygi polang do pik thali. Laygi polang se pik thale se. Si kay heklabadi yarani. Haima, aidi khagi lay haw hekpa kawina. Asi haiduna laikol adugi awang thangba chithek aduda hauriba khagi lay haw pambi adu tamna changshilami. Kayabu satreda layse. Masigi layse mina yamna pamne. Masibu yamna laynay. Karigi oiraba satno haibadudi ay khangde. Khagi lay haw adubu su khare hekli. Lay loyni hekpa loiraba tungda mahak mafam adudagi thoglakli. Aduga kaithel taba lambi aduda chatlami. Lambi adudani laisnana chumdring chatlingai sagola mayamna thuna thaukhirami. Kanna thaukiba sagola adubu yengduna mahakna haijay. Kari sagol kothongna masibo. Lambi si upul thoe haiba khanglibani. Onthokna wakhal tadedako. Laisna asum chatpana kaithel yauri. Kaithel aduda mi kaya lainadri kharadi lainaramle. Mahak su mahaki potpham mapa aduda changshinduna phamthari. La amagi mathakta mahakna heglakpa laising adubu haidokduna thenduna thamle. Maduga hek thanglaba mikup aduda nupi ama phat changlei. Nupi aduna laisnabu yengduna hai. Laisna, ngasidi laibak yamna phari he ai. Nangna potpham thakibasi ubada ai hekta chelaklabani. Aina ihan haledo. Ine ne ihan hale. Aina halingai asida phajaba lei makhai loina khanduna lei hauragi. Ine na pamba khai leibiyo. Laigi wadi loina phajai de ine. Phajaba budi loina phajai da. Nangi lai asina laida katbana pukning wakhalase irum heklum. Asomgi nakal da phambi lay yonbi asina yonba laidi laining denya. Asi haiduna laising adubu khalli. Apamba khara khanduna laising adubu laire. Madugi mamal piramduna madubu puduna mahak chatkre. Ngai hak leibaga mahaka potpham thangnana phambi nupi amalai. Mahak na hai. Ibe ma laisna. Nang di onthokna nganna kaithelak lameda. Hoine, aina yoliba lay asidi lai khurumbada sijinnanabani do. Aduna kharangana yol hoge tawbani.
Nangna lai khurumba hairaga ngasisi awangkhulgi lai harauba hauba numitninia. Thabak mayam asida aidi ikauba kawi. Leisna nangbu lai harauba yengba chatloidro. Ine khangdrida. Khangdri hairisibu nate. Namadubo anaba henjilabro. Henjindeda phari. Hayengdagidi imana oina kaithel karaklani. Hoi hoi. Namana cha amuk shinaduna kaithel hekano. Adubu leisna. Namana layon badagidi nangna layon ba asina pochit phabadi heliko. Leisna no I. Lay adubu makhata na yoli. Ngay haki matungni. Mangda layriba lambi aduda sagol ama makhapang na kanna thawtharaklammi. Sagol na kanna thawba aduna mafam madu upul na loiri. Leisna na mabukningda khalli. Masigi nupasina tawriba sibu karino. Mahak na sagol kanna thawge hairaga na jingdara mandara ama thawriba yadraba. Phut ngakta ngairi ni siya. Makhol thok na haifet lawi. Hay, sagol bodum na kanana thongnage. Thawba haitrabadi thawruno. Kari thoe haiduna tawja sarino. Aini yoliba leisya. Uphul ngakta ngairi siya. Potpham thangnana phamlibi nupi-duna leisnada hai. Hay, sagol thawriba misak asibuni niya. Leibak asigi ningthawgi machanupa hairibado. Ha, ningthawgi machanupa haiba. Mani, Rajkumarni. Matungdadi adumna khaklawganuko. Leibak asya makhoygi maning makha tawphamni. Makhoyna tawba thabakta michamai khoyna kariso hairuba yaba nate. Dandi hekta phanggadawribani. Ine aidi ahana masaksu khanghaurudre. Masaisu aina lambida lakpada sagol kanna thawkhrini. Aduga aina uphul chahauba. Leisna sagol amuk thawrakliba asibu Rajkumardu mankhreda. Ha, sagol amuk thawrakle haiba. Sagol ama awang pangna amuk thawgalakliba adubu Leisna na uri. Ine asidi haujiki sagol dunine. Kamay tawni shide. Aina haujik kana lawkhiba adubu mahak na takraba satlani ine. Khangdri bim. Mahak na wa hanglaklabasu tapna khumuko nang. Ine som tapna asum lakle haiwani. Aidi ontong ni kai jakreda. Magi sagol siya. Asum thawjilakle ne shidia. Ahibu ine chathoba na phadawriba chatla. Hera nangsu ontong na kiman ba haibaduni. Manabu kari tawba ngamgani haibagi. Ine khoisu lairiba asidi. Somdana Rajkumar yuhenbana sagol adu thawba khara taptharai. Lambi gi nakalda pot yolibi adu tamna mahak changsilai. Mapukningda khalli. Haujikta ingonda khonjel kana laurakibadubu. Masigi layonbi nupi asi natrane. Manida. Nupi si musakshi phanadi phajaisya. Yengbada ing lawi. Sangshintaba yade ai. Rajkumar yuhenba nupi dugi manak tamna changsilli. Sagol adu khamduna makhada kumtharai. Leisnadi mihul adu chongbana yadri. Masana mara lairaba mi amago makhol thokna haijai. Ai soikre. Rajkumarna karibo na soiriba. Aina lawkhibado. Oh, aina sunang oiramlani haiba adum khanglaba. Madugidi karisu kaideda. Ado nangdina han makai udena. Mafam asida layonba kuijadri. Oh, kuidribako. Ado nangi mingbu kari kaubage. Potpham thangnana phamlibi nupi eduna. Ibongo Rajkumar laige hairibara nangbo. Haijadini. Leiroidaba oirabadi yare haugatlo. Haudi haugatlage. Ado ine magi mingtadi khangjakhige. Leisna kaubane yarabra. Leisna haiba. Onthokna phajakreda. Koloi minglena siga. Jinglo sak asiga onthokna chunarida. Yaraba natro ibongo. Yarani ne. Ayamuk chachakrage. Rajkumar yuhenba haugalai. Sagol aduda kakhatli. Mamit aduna Leisna bu hanna amuktang yenglamduna sagol adu chumdring thawkhri. Leisna Rajkumar sinangonda mityeng ama tawiko. Ine kari mityeng no hairisibo. Ha kari oini nakhoina ha singi mityeng bu aina khangbrado. Ine aidi onthokna ikaijarida. Hayengdagi ai kaithel karaklaroi. Ima oina adum tharaklani. Angang se maithong kaise loina ngangsinkrene. Leisna Nani aidi nangi matau se singnadaba ngamde. Nupa adugi mityeng makne khangdre. Ini sidibako. Numidangi matamni. Rajkumar yuhenba magi phamungda hipli. Hipna wakhalladu mawan khalli.
Leisna haibako. Unthokna phajai da Leisna nangse. Yuhenba aina ngasi phawba leirakpa sida. Nangumna phajabi nupidi imitchina amukta okidri. Nangbu ahanba uruba mikup aduda aigi thamoy ase ithak naiba hawkre. Lamlan binangna aigi thamoy asibu phajinduna thamkibaga chap manakre. Leisna aidagi oijagi ko nangse. He taibung sembiba mapu. Leisna gi ni haiba lamlan ba pakhang amata leihanbiramdabu oyuko aidagi oijagi mahakti. Rajkumar Yuhenba Leisna da pungaw ngaw ba haibado oirari. Mamit aduda mahakna ukiba Leisna gi sakdam madubu mayek sengna uduna ta leirari. Mathangi namitni Leisna na mamabu yengduna hai. Ima na oina kaithel kabiyo ko. Nahan makhaidi ima na kaithel kage haibada. Icha na kakino haina yamna haiban. Aduga karigino ngasi asina imabu kaithel da yamna kahaning liba. Karisu taude asum kaw haibanida. Maram mama soidana leiramgani. Se ima da sengna amukta hayoba. Karisu laite hairaga ima. Laidi aini hekpirabani. Lay yawbo palangda shida leire. Se si puduna thuna chatkro. Nangbu kaidawrage haiwania. Nangina tawshiya. Imadi asum chingnaraklibu. Chingnabinu kaisu. Ay kaisu tawzade. Si hairaga imungda patchangki. Laymana. Kadumdagi humlakliba nong layno masina. Ichagi asiguma matawshi. Amuktabu ukidri aidi. Khangdre. Laitinga ongnaruraba jala. Layma. Laygi polang adubu makutna yanduna. Kaithel tamna chatkri. Somdana Rajkumar Yuhenbadi mabukning adu langtakna na layri. Phajabanida magi sakdamdo. Ngarangso mahakna aibo ahinga si tumhankiri. Karigino aigi thamoy asina mahakbo asuk yamna nungshiba phawriba. Mashibura ni nungshiba haibado. Aigi pukning wakhalse ahangba malangda itaw tawduna laybaga chap manari. Magi sakdambu udunata yengdunata layningi. Ay kaithelda chattaba yade. Mahaka unanaba mahakna yonba lay adubo ay laydaba yade. Asumna mabukningda khalladuna mahak mapi marol nana sechin jasilli. Aduga mahaki sagol adugi mathakta tongkhatle. Sagol thawduna mahak kaithel tamna lakle. Ujaningba sakdambu ujaragani haibagi wakhalda mabukning adu yamna langtakne. Kaithel yawningbana yadre. Rajkumar Yuhenbana sagol asum thawrakbana kaithel adu yawrare. Langtaknaraba pukningga nungolaba thamoygana ngarangi mafam aduda hanna yenglammi. Adubu Yuhenba mahaki mamitna Leisnaba udre. Karino shide aigi Leisna udene. Mahakpo kaithel karaktraba jalane. Mafam aduwaida hanna koyeng yenglammi. Adubu mahakna yengbada Leisnadi layba udre. Mahaki mathamoy adu yamna wazarammi. Ikhaulangba thamoy asida kari pakhongno nangna chaliba. Aigi thamoy bu laknagi khanduna aigi mitmangdagi nangna lotbra. Leisna nang karigi lotpage. Layon phamadu tamna changshinduna hanglage khanduna mahaki sagol adu maphamadu tamna thawjilami. Sagol adu dagi mahakum thai aduga asumna nupiduda hangi. Ima wa mata hangjageba. Laymana ibungo Rajkumar kari wa hangi haibano. Sumdawba ima. Mafam shida layon binupi adubu mahak bulaktabra. Mafam ashida layon binupi hairiba sibo aigi ichanupi Leisnabura. Mani mabuni. Imasi numit kharani hakjang ngamdaduna layruba. Maduda ichana mama aigi mahut chinduna aduk yonbanida. Ngasidagidi imana oina amuk yole. Adudi ima ay amuk chacharukhrige. Asi haiduna magi sagol aduda tongkhatuna sagol thawduna chatkri. Laymana hai. Ichia Rajkumar asibo ngawraba jatlo. Mataw ase ngawramkadaba mali. Ho ngarangdo nachanupi Leisnaga potpham asida thengnakibani. Nupa asina Leisnagi maming kaso hanglipotnida. Adugi oiba taredana. Aigi ichanupina mawong ama tawriba adudiya. Layma Rajkumar asina nachanupibu pamba nungshiba mali niya. Adunabu thaway na ngasi muglakliba asini. Ichia madu chatnaba yaba wanateda. Ima ichadi layrabani.
Lukrabi mama aina pupang sudana nauyokpa machani. Asiguma wakhal khalluba yaba haunade. Hai, thamoy anigi nungsinaba marakta. Kana amatana thingba ngamdabani ko. Maraibaktabu tamlamlabadi Rajkumargi nupi kaido oiba phanggadawribani. Iche, ai adugumbaga amatta pamjade. Lairaba ikhoidi asumna asum lairaba oina leijage. Migi nungai yaifaba amatta kalakjade. Ho khangdre. Laina tamba amalak jarasani. Makhoi ani tumin lainaki. Numidangi matamni. Laimana machanupibu yengduna hai. Nangbu phi kayam sarabagene. Ma, ngasidi phi gamda sadre. Karigi? Nangdi karigi phi sadriba? Aido ima. Hai, imana nangonda haigadaba wadinya. Thik nemba nangna kaidong nungda. Awangba thaza langge haina khanganu wasini. Ai kashu tawdeba ima. Tawdrigana duda. Tawdanaba hayauribani. Nama aise lukrabini haiba khanguko nang. Sagai asigi laiwaikraba. Ipa ipu singbu chenthagadaba thabakti nang kaidong nungda tawge haina khanganu ko. Aikhoi ma sidiba adokna ngangkhraponi ai kashu tawde hairaga soiraba kanda ihe haina haigadabagi saru soidri kanda soidana bu hatna hauba aduna phatro hoi yari ma ai chakse loisilaklage imana dum wa ngangduna leire hai haibiriba shini koidi asi haiduna leima mapalda thokhirami leisnana mabukningda khalawi aikhoi ma sidiba ko aina di somda bukning wakhallasina Garangda thengnakiba lamlanba mangona tawduna leire karigino aigi thamoy asida nahan makai phawdaba ihul lama phawrakliba siba natte aise nungsibada ngawraba misak ama haibada oirabra heleisna nangi su yening tha haibada laklaba male namit kharani gi matungdani konungdani Rajkumar Yuhenba mathamoy adu yamna wasana leiri amuktang ukhiba numit adudagi Mahaki saktambu aina uratri. Aigi thamoyse. Tasingna mahakpu uningbana ikaw lakli. Numit khudingi kaithelda chattuna mahakpu ubra haina yengjabani. Adubu mahakte nongmata aigi mitmanga shida leplatri. Natti. Tasingna mahakpu aigi phamdagi lotke kaina khallaba jala. Madusu oiroi. Mahakka aiga khangnaba sunatri. Khangsu khangnadana karigi mahakna ingondagi lotkadawriba. Asumna laibana ai oiraroi. Ngarang aigi itawna hairakpa wafam adubu layyon bi leisnaga konung ngasida thabak tawbi thoinoga mata sanai tinai haibako. Aina mahaki mayum khangdribasi thoinoda hek thanglage. Mahakna aikhoi anigi punchi lambi shembada mateng panghalage. Rajkumar Yuhenbana asumna khanduna thoinobu unarami. Thoinona Ibong na nachal aibu kawbabu kari haibigadabano. Thoino, aina nangbu kauribase. Nangna aigi iteng amata pangbidaba yadre adugini. Kari karamba mateng buno hekta haibiyo ibong. Wasi koithokduna laiba kanararoi. Hekta hairige ko. Haibiyo. Leisnaga nanga nata oi hairibase chumbra. Ita leisnabura. Mahaka aigi ita oi. Thoino, nang aigi mateng pangdaba yadiko. Nangi likpang saw hairabasu ay sage. Ibong, wado amukta hana singna haibi koba. Leisnado, aina ahanba uruba mikup aduda, aigi thamoyse ngawduna leire. Pukning wakalanimag mangonda loina luptuna leire. Nahan nongma akaithelda thingnabani. Adubu mathangi numittagidi mahakaithelda karakhidre. Ai mabu yamna uningi. Mahaki mayum aingonda takpa natraga mahaka unanaba nangna mukta shinbiyo. Ibongna ita leisnabu thamoy singna pamba makta oirabadi aina mateng soidana pangjagi. Ibong, aigi ita leisnado maraibag yamna thijarabini. Mama lukrabina yamna wani yokjabani. Ay yadu khangini. Madu pumna makhanglaba matungdani. Aina mahakkidamakta chap yungna laikribase. Si, nangna makta maga iga unanaba shinbiyo. Hoi ibong, itagi mapamda ay soidana haige. Mana yada yadragana ibong Makhoigi laikol ama laibani. Numidang wainam khudingda laikol aduda mahak chatpani. Ibong na maduda hekta chatlaga mahakka unarubasu yagani. Laikol haiba, phare. Ado nang nasuhana amukta mangonda hayuko. Hoi ibong, ay soidana haijage. Mathangi numitni. Thoino na mata leisnagi mayumda chatlami.
aduga asumna hairami. Ita Leisna, aina ngasi haigadoriba wase nang yadaba yadeko. Yamna luba waga mali ko ita. Luba ludaba haiba dumadi ay khangde. Aduba wase haidabadi yadre. Adu sat hairo kaidorabage. Ha, karibu oini. Nang nesto hana khanglamlagani haiba khalli. Rajkumar Henjinba nangga mukta unasi haina aingonda yamna kana hairi. Ita nang yadaba yaroi ko. Ita nangna hairiba wafam aduba karino ay ngamloi ko. Ngamdabaga yaroi. Ibong Henjinba itabu yamna nungsisaba mali. Nangtagi wakhalda mahakti angawba oiri. Ita nangna kaithelda lakidaba duda mahakti yamna wazara mali. Madu pumba oiningba oirisano. Ay karimata khande. Ay maga unaba ngamloi. Khangde ay di yare haina haikrani ko ita. Ibong duda ay nesto idana yahangani haina haidoklamlabani. Nata ay butsophanga haina khakhan ko. Ay di khangde ko ngamloi harisini. Yadaba yaroi harisini. Ay di yare haina haikrani ko. Ay chatle. Asumna hairamduna mahak chatkirami. Laisnana. Karino ay natawgadaba sibo. Ay bo mahaka unaba taradrane. Imana wafam asi amuk khanglaklagana kari oiba. Ay khangdrada. Numidang wairam amakhakni. Laisna mahak mathanta makhoigi leikol aduda leirami. Maka phanna satlibi leising adubu ubada mahaki mathamoi adu hanadagi hena langtaknarami. Karigino aigi pokning asina satliba leising asibu ubada khoirangliba. Yening tha haibado soidana oigani. Nong matang thengnakiba Mamou magi wakhalda aise pum on oleko. Asumna wakhal kaya khanduna leiringai sagol thobagi makhol lama mahakna khangta taraklami. Sagol thobagi makhol ni namaside. Mai kaya somda sagol thorakliba misak asibo kana oiraba satno. Asi khanduna mamit aduna yenglami. Somdana Rajkumar Henjinba magi sagol adubu khamduna kumthari. Masigi leikolase soidana oiramgani. Numidang wairamda mafamsida mahakna lei haibada chumbra yenglage. Ai hekta changsilage. Rajkumar Henjinba changsilakle. Nupi ama matung onduna leptuna leiriba adubu mahakna urami. Ashida nupi madi leptuna leirise. Nupi asi leisna soidana oiramlagani. Ai hekta kaurage. Khongkap kharaga changshinduna mahakna kawi. Leisna sombu leisna natabra. Leptuna leiramba leisna nupa oiba amakhakna mahakbu kaurakpagi khonjel adubu tabada matungda sat onthorei. Kanabuno? Hanna yengluba matamda Rajkumar Henjinba oiramba adu mahakna uri. Leisna Rajkumar mahakbu ubada mamai adu ngangshinkre. Leisna ay nangbu yengi haiduna laklibani. Karigino nangna aigi phamdagi saklotliba. Ay di lotchakide. Ay nangbu thamoy sengna nungsi. Numit adudagi nangi maikaibo ayna lirakhibani. Madudi karigino ibong. Aigi khongolbu karigi libirakliba. Nangbu nungsibagi, nangbu pamjabagi. Adumna haibigano. Ayna hairibo wafamse asengbani. Nangaibu thajadribra. Madugi nachadi. Nachal oibi aidi lairabini. Lukhrabi imana nawyok nawkonbibani. Madu oiraga kaidorage. Nangi maramda pumnamak khanglaba matungdani. Aina nangidamak leplibasi. Nangaibu chingnabigano. Ay ngamloi nang chatkro. Mafam asidagi nang chatkro. Chatkani. Nangbu puduna chakhigani ay. Kari haiba. Aybu puduna chatkini haiba. Adumna haibigano. Nangbu inakta lengdana thamlage. Nangi phajaba saktam masibu mikup khuding yengduna leirurage. Ay ngamloi. Ay imabu kijay. Nang nakiragana imagi mafamda ay hekta haijage. Madu yaroi nang chatkro. Adudi lao chalasi. Asi haiduna Rajkumar Henjinba leisnagi makhudang adubu tapairami. Mahak pupuduna mamai leithorei. Tanja aduda makhoigi mamangda leimana leptuna leirami. Leimana. Ibanga, karino nangna tawribase? Ima, ay leisnabu thamoy sengna nungsise. Asuk koiba matamse. Imit asina lamlanbi kana amatada. Hanna yenglakhidrabani. Ima, nachabu nungsibiyu. Imagi icha leisnase. Aigi nakta lengdana thamjakrage. Rajkumar Henjinba asumna mamagi mafamda yamna kanna haijarami. Asumna kanna haijarabada kona thangdadi
ꯂꯩꯃꯅꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯂꯦꯞꯂꯕꯅꯤꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ, ꯅꯀꯣꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯛꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯥꯞꯀꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯖꯔꯛꯂꯕꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯊꯨꯞꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫